Ya, o le foi o tātou whewhilo i ai. O nisi o loo ngā lulu e pēa ma wha wau o lātou tiute. Ya, o nisi ua sa ili malosi fo i ia ma le whaasiringa malosi. Ia ma o malolonga o le nei aso a o lumana i le sapati i le aso a tae au. Lau tō a wauna, i le tātou polkalame masari e tuli au pū le tō tele o le lalurangi. I tū e fia Savea Peseta-Tamalelagi leo lua i ri i se yuli. Al Harrington tumunu vao Lavea. Ia ma le tātou polkalame le Tanoa Ava ma Savea. E te mawai le sa. E le ea ma se mea wha pio pio. E roa kua le mea. O ka koua straight up and down na. E whanga sa a pio kala le palangi fo le mlesko inga mai. Ea, we shoot the bonat. Ia le na. Mo fo ile ate le nei aso. Mo fo ile taimi e te whaali i aima ele mautonu. O le mea sa o lava. E te whaalonga loa, ma malama lamba, ma e loa i le wing o mea lo tau whaapula pula, ma lea mea. Ia baba aile, ia i lo fia ia, e manino le le mato le vai, i lau whaafonga. Ia ma whainga o whai unga mo le lumana. Ia, whatalo whatu. Pa ia mawalunga o le tāwhatolu o le tātou vāru nofo i o tūlanga whaalupe Samoa, wa pa ia ma malu wha le tua, pa ia malu faa le malo, ia pa ia foi malu faa le atunu, ia watamba ma ainga foi matama, usonga tu mua mupule, i tu au malataua ainga le taiba le va o fonti, o tama le madu atele matoto o le fale ura, ia, o le tapo inga foi, ia nai o tātou, uso i le motu sa e wifi asi to tele o i lato, ia e whalongolongo mai Amerika Samoa, ia tutuila ma manua, pa ia fasino fo ia wasua mo vai fanua ia fo mai tulangi sa ole masale o mua ma le laudiu na sai lua malu fo i le fale ang fulu ma le la au na mutasi ma le dofa ma pu ia te oe tu mua le motu i salaia fatalo fatu i le maleifu mai o le tātou tunu ina ai mese le tātou na le tātou la fo ia tunu u pele i Samoa ina i o tātou matua a inga wo me masani pa anga tōtino a le tātou polkalame le radio Samoa ma Savea i le asto na ima le Tanoa Ava. Alo lava le soifua manuia i le pa i o le tātou o tono, ia maise fo i nai tamam tina mātutua, o lo o whaatau tolia i ngase o le tino, whale o tangata mātutua, mātou tutalo mo whalo whātu ina ia pa i atu a ao wha mawhanwhana, ia wha pena fo i a ao wha malo lo le tātou mutai le rangi. Ia ma mawai lo tau mahalosi, wha fo i sia lo tau fia ma le tino le lei. Ia ma toi fo i atu fo i mafuta manai o tau a inga. Wha talo whatu i lunga le apio fōlinga, Facebook page on Radio Samoa. Ia wha pe fo i le tātou YouTube channel. Ia mai se fo i isi fola, o mwhai una wha ngā mai pe o le Twitter. Fa pe fo le Instagram i vaenga ese o le lalulangi. Alo, soifua manuia, ia tau na momoe ana po, o le alave momoe i pe i lunga o le tātou Facebook page, ia mana tua foi. Ele o toi mamau, masalo o le vai aso faupo, o sisi vai aso atu i luma o na sui lea o le fola, o le Facebook page, ma le toi whaingoina o le Facebook, le a whaingoina i le upu e ta o le metaverse. Metaverse. Io, ai ki kilo aku Mark Zuckerberg e ko kele o le au le yungi fōlinga. O le au a fake Facebook page. Ia le na. Ia na lo mga olo kamalo. Ia le lei. Ola, ia ila le si vaenga le la se elo iai. Maua ilo ma le au fai mea leanga, ma le au loto leanga, o le au fai upu leanga, o le au fai upu sa, o le au pala au vale. Io, tangata la tau te whaatupu le vevesi mo le whiino ino ai, ia whapena fo i le wha holo a taua mo le wha matau. Ia na, o a mata na maua o tau, ka ingo i ngoi, ka lau whai. E sa le kala le luma kua mame, isa. Ia, whea mori ko inga, ia make ia la, ia le. E mari ki skala lo ma ko mai ia nga if you are quite beat around the bush or hide around under the coconut tree wa mo le yo ko wa ia le na talo sia ia va vai fora e ka ko lo langi mari
Pe tau foi au le metaverse, wa umai si toi ngā mea, e mawhai fo iangwa lavang kalepe Samoa le mea. Ioi, whai fo lavang kalepe Samoa, ma ulu i e kongu i a ngangaleanga o Samoa, i le whai fo sisi au wala e mwhai iu, na whaleanga le nāla, leo manafa sota inga. On the social media platform of metaverse that will exist, and the word Facebook will phase off and slowly fading away. Ia pe awhai te le I lo le ngā mea, e matau tia. Nisi o lo oasi si mai ma whaatanga mai o tau I Samoa I lunga o whelo inga le o le malanga mai I va avole le whaapitoa mai whaatalo whaatu I lo taudo mai New Zealand na lolo malanga manuia ia wanga le whai ama kou whioa ia le whai mau ke whioa ia ma kou ai le mawhai le mo se awanoa talo wha Australia, talo wha Hawaii, talo whaatu I le whaatafa whao New Zealand atoa mai lava I lunga I kaitai asi o le lo Invercargill ia whapea fo I Dunedin o le tau si unga ia ma lo le soifu manuia mai se fo I o le lau mua I Wellington ia whapea fo I le aio keriso I kala estete sau sa taimi o tu e se whamtalanga la tātou o tale pese lea tātou te wheiloa I ai ia I le manuia le nei tai au awa mua le atua I lo nā lofa mlo nā anga le nei e ui le lave tū mo le tele o whaafita ulu e whetu le mai a o le lofa mo le anga le nei o le tātou tapa au siri le langi ua o se tau e le lava ma le lau wha ia ma lola ia lea le langi mama I le pa ia maurunga le tātou tunu alo maia tautu se ava ia o le ua awa mua le atua le Tanoa Ava ma Savea I le nei fo I au auri ma le tai au marino le astona ai. Talk to us, son. Every day, every night, thinking of you and cry. I don't know what to do. Just walking around like a fool. All my tears falling down. Scream bad shout so loud. Feel the pain like a flame burning all over the place. Sani mai manu I runga o funga la alu o uno fo ma fa solo solo pe alo ma fa fa awasa lucia I puanga lo nei fa mo se fina galo mai a te oe Nili o I wanu sa au toto I na oe I lau wha atu Ele ma whaina uma le alofa se I ulo ola mai maunga o se la me pa yo ma fa fa aunga o la upele o ma dia I o nei mana onga sa o fia sali malo ya te o e la uta sala pe e te mali e ta te to
taua whasoa le alofa sa tau matei ina le alofa e le mawhai ona to e le petia ina ili oi wanu sa au toto ina oe ila wha atu e le mawhai na uma le alofa se i ulo uola rosa mai maunga o se la me paio uma whauwha launga oe la upele ua malie ai o unei mana onga Omo e tupu mai pea i aso uma e peise mai tafe e puna mai i atu maunga mai maue pe ana mawhai ona taua whata asi se i moli moli atu lo lofa i ate oe hani lili oi wanu sa au toto ina oe ila ufa atu ele mawhaina uma le alofa se i ulo uola rosa mai maunga o se la mepa yo uma whauwha aunga oe la upele ua malie ai o unei mana onga Ia le nā, whawhiwhianga mai le penino Samoa, Lili Oivanu, ma le Rossa mai maunga. Ia, e whatalu whatu wai i ate oe nei fwoi tai au le stora i o leo wato e 5 minute o na tā lea o le i tūlai. Tasi o a mai oe, o le whasini māsangi ala ngā, o a mai ka ua. O le a mai lau whaalong, wa whai so test, o a whai le kui o ka ua. Ia pe ole me tā ua le nā, na sau nei lau tā vale ua ngā i mai nā for Mount Ruskell. Mount Ruskell o iai Wesley Intermediate
lo fai ai le vaxaphone le so ia po se tasi fo yo tu inga te le lava lo fatino ina o baba ya tu ina i te mai tai e to te le lava i te mai tai fo le o anto moto le Pacifico o tu mai luma ma lato signs fo le have you been vaccinated? Turn inside here in the car park and we are going to do that for you. So they're doing us a favor. So today, if you're not doing anything and you still haven't been tested yet, or rather have not been vaccinated yet, so please make your way over there. I am yet to be informed with some other areas that where they're holding the vaxaphone today, or the mass vaccination for all our people. So please take the opportunity to take your family down and be vaccinated. Look after yourself. You look after the people that surround you and the people that you love so much. Please be vaccinated. Wo le lopo le ala le singa nganga ko vakwai o mga whaakonga aku. Aru waku le wha palangi aru waku ma le wha Samoa. Laku le wha maoli e le mawhai ar kou leo suskai. Sa o lo la kala vole masanga whai e ko inga yaso ia malo mako. E ovo ia i lo grandfather malo grandmother. So mai anga o isea. Po le vanga poko. Wha umange o e iere. Ia se me wha kumu le pu o le whai upurenga. Ia pe uwinga na o tātou mātua. Fo le malatu tala. O tala wha fiti nai le telo tau sanga o bavai. E o mai lawa i lea so. E le mawhai na ngalo. Fia Sola from Wellington. E la mua wha talo whatu fia. Yeah, flow, talo for flow, malo se fu mria. Fa pena fu yo fa po SJ Tofi Lau. Yeah, o sinala ulu a honga. Talo for lava sina, malo se fu mria. O mina NGGCHO onago. Lo vingo nacho. Mina nacho. Talo for lava. Rosalia la fonga. Fa talo fatu malo se fu mria ya te oe. O le kama o funga Jesus, alo funga, Maria Dempsey o le inato, o le tuitonga mata afa toluono, atalo fatu le tato porklame ia te oe, whapena foi, o na whatalo fatu i le to atele, a kesa sangatea painoa, malo se fumunria ia te oe, ia whapena fui nei o tātou usumatua whawhine o lo ilunga o le tātou YouTube channel, malo sunga, o le ngoranga ni uke wakpia o sunga number 685, tālo whalava malo se fumunria. O moe Nikolao, lo mafuta mo nai o Tara, whatalo whatu le tātou pitonu o Tara, ia mise avoi, langwa lewa kiringa uola mongofu o Tara. Tasi le pitonu ua e se le rio na tangata. A le ilo sau me i o Tara. E mauti noa lava le toi maua. Pe pa ua isau atu pau tutupe. Pe pa ua isau luas fulta la ala kusi e lo wingoa. Pe pa ua limas fulta la ala tusi e lo wingoa. E maua. E maua lau le me. A pa ula se me i mangele. E ko lua le maua ma le koe maua se mea. Langa o mātou i o tau, masanin whai mātou a onga whai e, o a onga ina i a whamaoni i tangata i mea lātou te maua. E tauna whafo i le ofisa o leo leo, ale nā whafo i le ofisa, fo i le ambassadors of Otara. A le loa mai la se mea, nā lona winga le loa mai ambassador. Ala ho te ese atu malimo o tangata lau tele o tawa lena lātou mawaina. Ia, o tala suanga na vatele tātou te tali e fo i rei tai au. Whai maalia wa e alu laso ngi o kako kari e. Na o mea maalia lava mea tātou te tala noa ia i lea so. Wa le ua mtoi vela nei fo ia meo whaalawi loa fo lele meo road show le wala. Se 4 minute o na tale o le tu lai tasi. Au te tala noa ma le ata ma le fie wha soa i ate oe. I lau mai tau ma lau wa ai tu a inga. E lua wha lai whai. E lua ia ma te tusi o le wha. O lo wha au ngā i Samoa e le fast. Ia ma le HRPP.
ia lātou whaalawiloa lea, ma lātou road show, ma lātou ki whinga lai whai le teimi le dei. O le wha mua la le wha ngā nei, o le wha lai wha o ngā, mo le whaalawiloa. Ia ma le wha o lo wha o ngā, mo le wha le anga. O le mea la lai whai a lātou i o le whaalawiloa ale fast. O le whaalawiloa ale fast. A le whaalawiloa la leo te wawa e tune ia iana poa le lauinga o le kalapelo la uli ma fia me e le to ino ai fwoi o tui le epa. O le whaaleanga, o le whaalo na lua la le na o lo whaala, whaao ngā nei le e hero pipi. O le whaaleanga. Ka whewhe, ke ofu i le lava ia mane, ai o mai au mai ni mata upu o ngonga la. Ia le ale me maua tangata le lau o le talapelo ma lea. Ia kalapelo le lua tū le malo. O le mea le nā e matua ili tata i ai le loto le te malo. Noi, whapea o ia ai e oti e le tofi. Ai le ai, e le oti e le nafua. O le nafua, ma le tofi. O le tofi pa ia tu wha solo o le atu nuu. Ioi, o le tofi pa ia tu wha solo o le atu nuu. E le o ki eisi si le kofi, e le o se mea se ainga, se ngu ma se i kumalo, ma se e kalesia. Ia e matua i di kaka wa, o upu fo e wha o ngā e le tātou polokala, ma matu sa sao. E matua ma e le ingi mea maka kupa e tā oto i, a watu sa o lava, leanga o upu nā, e ulu ma tā lau, i le langona o le fatu, ma le whai ai, male mua uru o le mōre tangata e whio malo. E lele atu wale mea tū le lei ai. Na ewa aila e le whaafasenga ina ma tā upu ia. E te nofa o e ma e palupalua ma e whaapea whiliu wai. Whefuri sai. Peua e tilo. E le whefuri sai ina o meo tungase whaapea nā fwoi awa oipu i le teimi a mai i luma o le Tanoa Ava. E whetūtū na i nā, awa e mai e toso mai le whala i leisi teimi e ia le ata i leisi tū. Ia, e whapenala na whetūtū na i ai. Ia, ona ta oto le lei loa lei pānga, whato a manino loa le mato le vai mai whapea. All right. Sa o la le bea le no whalongo i ai i le au mainga e Savea o le mta upu lea. Ne ai ma se pi o e tasi. Nei tō siusta tālo whalava, alola sa i fu manuia, ima e wharaima. Ia, whapena fui. Ia, whapena fui, ia perenise misa, tā lofa. Oka se launga le sunga le tamaita i le fionga, ia lolo tau ama, lolo ma tau ama i le tai au nei. O se launga whaama mo i loto, wa matua i pa i maurufia i lo uanganga. Malo umafau. Ia le saunoanga le nā le suyo le fast. O lo o saunoa i lana la unga au tū i na ualuatu le whaalau i loa le fast. I tu maloa ana lofi numera lua. More on that, the road shows of HRPP and fast this day. E fo ina le teimi o le so le whatala noa i le sui o le fast le nao tu lai mai, le sui fau. Whatu lai mai whale a li lua. Le fionga a fui maono ta ala la auli. Tala ta ina. O le sui fau le nao le fast. O le whatala noa i le so. Ma na tua fui o le so le na fisa moa i le so ta inga. O le so o le whai o na whatala noa i le fionga i le minsta o leo leo. E winga ele mata upu lea sa nginga. Ia ma sa ua i le ba. Se tasi o fai pule o le chapipi. I se ta vale na Lavea ai i le ali te la vau lea na onga. I le University o Samoa. Nena maliu i vaitele. I se wha lave tau ta vale. Lea wa mata na wha ngalo tua. Ma wha ngalo tua. Ai e ese e isi morianga lau a mai nei o isi tangata lau ua whai. A lea, o le o toi la ngona lava se mata upu e winga i le tama i titi lea na maliu Lavea se ta vale vaitele. Na sa ua i le vaa. Ia, se i toi au mai malalanga e lunga le mata upu le nei. Ia, e peite iane o lo saunu ole fionga i le minsta o leo ma whanapui ma le ola toi fuata ina le tine i mūwha pe fo le Lavea i mua.
Ia mo whana we lave ma tau tia tupu whafo sei. Le fionga e whawalo, le whau, Harry Jeffrey Schuster. Ia, ma whamanatu mai e o lea soe le i lopo le teimi e umai le lātou whaalawi loa. Ia, ma le lātou whailo inga ma le i tu malo o le lofi o ana numera lua. Ala la le nā. Ia la whawhinga tāhai. Ai mana tua le leile tā ua le nama tā upu. Ma vai si ka mai sa mola. Ai na sau no le fionga le minsta. Savea pesta e le ufiufia wha manungase pe ufufi wha fo le tamai mo le tanoa le ai. Langa la i mai le bea. E ai ale taimi. O le wha msinonga fo i ale tangata. E mo i e whai lalo nei. O le wha msinonga le tua. E le ai se me lilo i nā mea langa la e tangi mai le toto e le o puna pea. O puna pea. O la ua umba nei loa le lei e le atua ma sila fia le lei. Ta ngata le anga ia i tua le mea ia le o la lafi nei. Ma le manatu e le mwhai na o iai le unga le whaamsnonga. To bring people to justice. Fair justice. And justice for the dead boy. Justice for his parents. Justice for everyone, the family, everyone that knows him. Tangata umalatu sila fia le nei tau le lea. Fai mai la le mista. E rest assured. Ia mauti noa le lei. E wila ia le fai stata le nwanga le so. Ai le mawhai o na lilo i lalo na mata upure na. O loo ngalue pea. Ia e fai Maria. Eri Maria. Eri Maria lava. Se ia o ta fefe e se mata ngā ma se luma. I se teimi e au mai e le mata upu luma. Ua maua se tangata. Ioi, o whea ua ave, ua tanu ai le ta vale ma, whaalafi lilo ai. O whea records o le LTA, Land Transport, whea records o lo wha mau ai, ia le stala, ia wha pena fo I PIN numbers ma registration numbers o nei ta vale, o lato models o tausanga o whea na watu ai. O ai owners, na le stala I ai ia nei ta vale ma lato wha o ngaina. Whea tua tusi o whea, suafo I lato na le stala iai tavale nei. Ia, le nā, o mea uma le nā, ia, le lau ta whaanongolongo atu o la ua, matona ngā luru e ma forensic scientist and forensic police ala New Zealand ma Australia, ta ngata ata mamai, e maua. Ioi, a ka whewhepe ale maua, a le fo inga sola ale si paung kawha, a tong ni, eo mar keminga I lare I maua. Ska mai sa mo, o whea la se vai papa. O whea se ka mai anga. Po o whea se pupu o lafi e la le panguka. Le la alu le tolu tau sanga o sue. Wa moulinga le panguta e sola I oi e whea fo I LA, pe sola I Hawaii, pe sola I nei au ki lati. Langa te lele mea. Ale punga le pa. E le taimi leo tu le pa malana vai nga mana minstau leo mai la tu uma I whare pui foi na vai. E o mai ale kaimi ngei. Ia la lea ki susu ai o tu mai ia tongi lungo se monga vo le mape anu se la ma fa alo mai fa pe nei I taimi uma vai ta vale leo pase. Ale lo foi. Pe o la vai o quale leo la ala la kai le makeki. Na fer wa il makek ale le na ala fa sanga wiki fo le pe se wiki as te mai tai ala piri aki le RSA e kala ngoa ma leo ya ala fa langa makioka ala ai api ngaki ai api ngaki ma vili aku o lako ai ngai ia lange kala lang kupe o le Pacific Easy po le Samoa money transfer ka mea malia e o foi I tātou tangata e me selfinga mal o le te atu nei o le matua malia alo John Petello o Praise Savelio ia malo lavali soifo manuia o tila tonu mai pea tātou o tale pese fatalitali se avanoa tātou te talanoa antuai I le pula o le tātou whale ta vale. Le car for you, le sunga ia mani, ia po le Rick the Man, ia po le tua whine fo ia tala, I le dei au huri o le hasto. Nai, whapamoe lo mrui oi. All I hear is Radio Samoa,
Samoa, tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima iwa puro amo. Oma Samoa style, Samoa style. Eva ya chima Samoa style kwa amaka. Exima ya yongi mama eo so fa asiki au fika. Fa peo le au kole ya ka kele yo foi vai ser mesa unge lue lunga malalo fika kama. Lima lunga le ea. Kaupala au mai everybody say yeah ma lue mai fa pea. Se ma kuai fuli vai la lue la da ai mai kolea. Yo inga nge yula ma fa pea mai ka kele ma pai asamea. Le au swea. Suane lunga fama so fika Samoa style. Akama style. Suma ilunga fama so siva Samoa style. Akama style. Suma ilunga pasa uoi Samoa style. Oma Samoa style. Whoop, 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 whoop. Samoa style. Whoop, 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 whoop. Oma Samoa style. Whoop, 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 whoop. Samoa style. Whoop, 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 whoop. Hey, pretty say hey. Whoop, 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 whoop. Oma Samoa style. Hey. Ia le na sile wa lesi ya the Samoan style. Ia e maua lo ma le avanoa e mafuta mai ai le uso ia mani e faifoi ma fonga tau moli o le li pule ma le au whainga wenga ale car for you i lona no whanga au tu i manurua talo fa mani ma lo soi fo manuia ia te o le uso ia ma lo fo la papale le nei aso ia ma le ono sa Ia, whatalo whatu rau whionga Savea, me fo i asto nai. Ia, ai masi fo i le tapua inga ma le whaafonga anga su tātou atu nuu mai maota manawa. Ia, masi fo i le tapua inga fo i au nā te tofia le atua so sa whatu whai tauranga. Ma lor so i fo manuia. Ia, fo ua umalwa ia Savea le aka ki whainga ruenga a Savea ma lor so i fo manuia rau whionga. ia fa pena fo i langi mai te o le uso ia ma se fo i au mai le whaingofia le nei meo le o le talara vo le leo le e fa io le babao lo ia nei e le fai tino no tau fei loa i manai au tau client sei banga na ua maua le avanoa e fe so ta ai ma tala noa ia na whaatanga le noa tu loto a o le sao lea Ia, tau le sau nong Savea o le tūranga lava le nā. Ia na e sau noa a wala wa fo le pui ngau i tātou mai le whaamai. Ia, ai a whaapea lava e mawhai ona wala au mai le tātou numero māsani. O le ovaru se lau, lua fitu whai vonu walu. Ia puki sau appointment, ia pe a whaapea tia fio mai. Ia awande a mai a umare ainga. Ia wa o le pipisi whaamai. Ia mai malau maska wa fo le pui nga o i tātou. Ia ona whaile ona e sa wali te tonu o le tātou lotoa wa i sau ta vale. Ia tusi ielo a au le ta vale o mawhai ona mana umia. Ia mai ia i mātou le numera. Ia ona tātou fiso. Ta i dole lungo le telefoni. Ia watu umamia umai nei. Ia mawhai ona sen mai ia tātou pepa. Wala mfo ila pala ingo le tātou ta vale. Ia o si fia funsa via le anua noa. Ia ta vale ese o lo mawhai ona mau i tono le tātou lotoa. Lo ina po i lungo le tātou website o le tātou whalita vale. Ia e te sila i ai mai wala au le tātou telefoni. Ia au tātou tuatu si mātani lava. Mai South Road i nei Manurewa e mau watono e lava le tātou au nanga. Ia petea, nga i fo i lungo le tātou Facebook page of Car for You. Ia o lo tau tuatu e fo i nisi whare tua o le tātou watinu. A wā lava le sosoani atu tau tā ili o so sa. Ia ai whaingo fia lo wala mai o watu se lau. Dolo fitu pai vau le walu mo le whasawino le tātou taimi. Ia o ani au fesili, o ani te tūranga e mana o mia. Nā di Ia te fia sila fia i fwere au au nanga. Ia, para au mai de o watu se lau. Dolo fitu pai vau le walu. Ia o le tātou tuatu sila wale na o tolu se lau Great South Road i nei i Manurewa. Ia e whastai te Savea o fiong. Tai. Te reina tiu te fwoi mga ruenga o tore. Nei aso ia whai ngā mara o longa fwoi o le weekend. Ia e whastai manuia tele nei aso soifua ia Savea. ia soifua ia faafetaitele lava mani mo le talipoti lenā ua faafoga le atunuu o le lipoti mai le tatou fale taavale le car for you e te maua
e le tuatu si e wai lua lo toa wa tuu whaatasi o le lua se lau iwa sifuma le valu se yo o le tolu se lau Great South Road i Manrewa. Ia, ai mana ia fo le lato telefoni le na ele isi tongi e sili lo vala au mua iai. Ia, le anga e loka le pā, loka ai fo i mata i whau ke ua le wakwa ai o e moidea le ainga. Ai manga ia lo vini mua iai, o valu se lau, lo lua fitu wha iwa o na valu, o Mansalau, lulu a fitu whaiva o na valu. Le numera e le isi tongi. Mō le whaletapale, le car for you. Mō ana solia setu talofa, malo se fumaruia i ate oe, Mark Solo. Ia whapea foi lo Rita Ale o tila tonu mai pea, tupe tā whea. Alo lava se fumaruia, Sophie Andrew. E South Westland, ia, tātou wo, kako le pesea, ma le palu sami kako ke ka aloi. Ia ngā uma lea. .24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ia le nā, whawhiawhianga sui whiwhiloi, ma wai fōi le whiawhia ma le ata, tau lua ina oi le nei a uli tiute ma whaiwalo whilima, a mai se fōi lunga le au mana tele, mo le toa tele le mamalu le atunu o. Le Tanoa Ava ma Savea te mawai le sao, Willi Tavita. Ia, ma le pese whawhiawhia ia te oe whaalaka le fuia i le esi a. Ia le nei. Iana whainga, wale loa sao tanga a whai, wailo atu lava lo whata whai, te rule usa wali whaatino au, tō leo mea nā pei o le au. Whaalata, o le fuia i le esi, wa whaapena, so leo nahi au whengi, ua ele se i tau tala sano, petali ai lo manao, o tene me eno whanganapa, ai ua lewa whaina tau tala. Taha i ane to wai whale, le tau sala na e alua e, o oewa e whaata whai solo, a wawa wangai o loto, o oewa e le mautonu, o le a e li lotu, wa umala mo tau mawhai, a ole nei lava le ke a mai. Whaalata, o le fuia i le esi, wa whaapena, so leo nahi au whengi, ua ele se i tau tala samo, e tali ai lo manao, o tele me eno whanganapa, ai ua le mawhaina tau tala. Sina pautu anga lele i ali'i, turu pau se moa ma se taisi, a
Ia le nā le pese le uso ia a fesola'i mai ava wele tavita pese tua ia nā e le mawhai o na whaangaloina tātou te pepese umai a pepese atua i mamea ola awa e saoa o pese wa leva na tātou wola e whai Samoa o le pepese le umai le nei teimia le mawhai o na mesea le mātango fia tele o upu mawhati ma le siufofonga o le sunga fesola'i wele tavita fatalo fatu fo i wili tavita i lau fionga, lau sunga fo i sulai, alole soi fo manuia i lau sunga i whapea fo i le whaletua i Marcella, fatalo fatu fo i BJ, i ma le tamo Justin, i ma su tau ainga i le nei auri o leo mafuta mai le fionga a tui a vii, fai fo i mafonga tau mumori o le sunga le ripule i muri angatele, Susenga, we will have a wenga, a le tato faleta vale lawi loa, le Henderson cast. Fatalo fatu la fionga to vi ma lo level so from Rio mo le sa for the day auli. Faftai tele level Savea, ia mo le ang faro, fatalo fatu fo i sunga. Sunga di fasalau. Savea, ia fa pena fo na fatalo fatu mo malo se tato no lo maua mai ale ta por calamel nei vai ngole aso malo so i fua. Ia, lagi mai lo fionga o fo lo fatu fo i mo fa mo lo via la fionga. Mo fai asi pisi tele o lo fionga su ngata tu oi le nei vai aso. Va pia. O ke mawanga tu ya vi la sotona. Ja, lo va tai. Wo ke ivale fo ile la usa no anga sa be ia mal fa fo ngala no o ke foi le como mo le o kamale fama o sa bien la vidi mai paku sabe que vai mais legal no makaka anyway ya fa tele la vista ve mol mal po no ya ole o nanga lava ale Henderson ka Savea ya o fa pena e ulo no fa fe ngai foi tanto male fa mai le vai temi ya o fa pena la pa ona fe mai malo le tunu ulta to lo to anei ia o no le tan le ko ki le level 3 ia o le la vai fa nga to o wala foi i dungo so ta inga foi le Savea ele o faiona ali la ona ta la to fa le foi le si va ande fa nga le tu no o te le la e faina si mai mata ile ita vale to no lo toa ia o tanto fa le foi le policio ru mata to ele o fa ngaina hanis ia mal fa tuanga lava a fio matala o mai ka mal mole mana tual ta to mask e fai ona ngal kula fongo ngar ka ko malo ngai le sa lule la valo fio au e o isi o pie mai ngalo ia lo winga na o mana tua ia ta ia la volo ele tanto ai mo se lava tatou iau kilami tau ala feo ai mamaso se mea lava tau no whaonga. Sa ola. Ole au nanga. Ia olo whapena lava na solonga le lei Savea. Ia olo le patari na isi a inga e o mai tau aola tu sa da sole nei. Malo whaftai. A wa o te loa lava o lo whaonga ale nga ilunga le tau Facebook page ia whapena fo le numero fo le oval se lau le se tongi o sa o ale na tonu la o sa me o oval se lau fitastasi ia le tu telefoni na mi fai ona balau mai fo balu le tunu ia ona fa pena le ona so tai mai ma ia matala no tu fu ia al Facebook la to ia na fu ia ba no e ma fai ona fa ona mai ia ona tala no fu le me fai ona ona tau au mai foi le ma fa o me lungo tanto Facebook ia na fa le o tal sanga ia o no manu ia ona video tu lo le fo ia a fio mai si le ia ma vai se sa fo le tau mai e le fa pe so se ta vale fo le sau tiki so beta sau tiki fo le tu pele approve mai le finance le no e vai pe to tele au tanto sa ia o fo tu anga e pe fo na sa no fu mata tal no te lo te mi ia fa sta wa ma le ta mai ia tau ma le ta mai ma le tau le poto ia awangi avia foi nge meu ka vai me e foi me ke o ka e foi pula to lo ku ka me fa pena wa pe ka fa pena le si me mo me o ka vale yes ole yo ale mele na ta wo tele lo soundanga ma tatal no e fa mana tu i lava le tu ui i vai so mo ma temi uma fa tau male ata mai fai le feelinga fesili mo
awa le mena tau te le lau sunga lau fionga ma muri anga tele e o le afi o le tavale o le pensini e aluai o le tele o le afi ma le mamao o le afi aluai le tavale o le tau te sila mai mena ina ia whaingo fie fua le tupe anga i le finance ma le mana onga o sao le leila wa Savea sao le io e pe o nai fautuanga nai e tu atu ai pe mamalo le tunu ufo o le simbea fa pe wala ngai to tele la wala malo le tunu Savea o fio mai e mana na o e mana na o tavale ki te fo io fo rangers ia fo le esta te tiro a fo le ia o fa wa fa sita la fa tasio o e maltinal inga wo loto fa tasio la fa tau nei tavale a o si kan ka va kwa ngol kama ai la fa ka mir me mama mai tina pe fo dinga de fi na sa o le leo e ma le si vai ngol sa masani na tatala no ia tu vi po le ala va le me wo umo na fa ta o mai ma fa mal mala matu le me ai ele mal mala ma o te saini io to vai fo si ava no to mal mala matu dia io ya na wa pe ya le me na le fa tu ai pe ia fasili e se ta o fasili ma ia malama ia ai le i sai nia se pepo fodelo con kala ke o ta vale ia pe fa o tuanga na le batu la vai le ona tia la malole tuno ia e so nia la vai le filinga tanto o tuno lo fa pena o fai ia ona fa tuanga na tu ta fa ia ale ata dia de le ale ta dia fo ale karia foi pule e wa ge e fai ki o muri mai le ka ke muri mau o mai le mele fai na e fa tiri la no fo no lo ia i monise do si o tasi va fa Kevin Drive manukau ia ma ato telefoni na sa ve malo le o ma se lau fitta tasi tu tasi ya manuia la vale fai ungol nei mai aso Savea ya manuia foi le alo atu mo sa uninga i lungo tanto zoom la so anda au wa vole to i fai sa to tala ele se ka fi offre le na to la ai fa stai tele la vol mato no Savea pa tato felo i pe alo fambola o fonga ya bia fo nei aso mo tiu to lo tau mai a fa so foi ia foi essa verta taila ia le fionga tu yo vi ma o le fonga fo le na o le fale ta vale ma le pulenga le tatu o li pule le fionga e murianga tele susenga ma le fale ta vale o le Henderson cars te mau le telefoni le se togi o varu se lau fitu tasi ale o le na a ngai i le lato Facebook page Henderson Cars Samoa Henderson Cars Samoa ia ona e wala au le lato telefoni na le se tongi ia tawhio fi foi tai fau atu ia vi i lato e wakwe kalaku le ba ia ma e fio atu le tonu o silivale tuatanga loa Michael Tuiatua tamawhai ngā Bruce Samoa ia vapena foi ia fui avei lili e se kia tau vau alolo se fumria ya tu malava le fa le au pepe talo fai alolo se fumria le fa ya fa pe foi ya tine upu read Joe Mayava kisa tanu vasa so le fai la sona na fio fa no no le mo se no te anga i tuai e le pe au fa ma vai o se tasi fo i o pele lava ya tau ya awa manatua foi e masani ano tu whaafonga ia o talasua lava fo'i ma o talanoa ma tau le swafa lea o le ingoa lea o taliti ngā a finau a ulungia ia e wha ingoa lava fo'i o le mātou kengi fo'i le whaafine o le whaatina le o whaafine ina ua maliu Sarina i le tele o tausanga e peia o longa i noa la lea sa i loa i lava o Jennifer O'Brien taliti ngā ilona i ngoa tau lea na whanau mai masoifua mai ai i le lalulangi nei ia sui ai lola ia le ma liu ai lola ia le o taliti ngā ia liu lo ia Jennifer O'Brien o le actors ma tau tia la le nā mai peletania
lea lana ataptu mai ei le ingoa lea. Le aso na nafi, ia, na whaamawai atua i le tō tele o ainga wome masani i le tuua o le malo. Ia maua whaamana waina fo i le tua. Ia ana ngā ruenga i le lalorangi nei. Jennifer O'Brien. Ia pole sunga fo ia taliti ngā a whinau. O se tangata matautia fo le malie, ia ma le tausafia, ia mai lo umai tangata. O te ilo wawai atu, o postane tangata, ele le watu nei a po le i whaia le lockdown, na whaia i le meo le drag queen contest, o le te mua le o whaia se tau wanga whawhawhine. Sa au pese ai, ma MC ai, fatasi mo Jennifer, i le tausala, i le amatanga o le tausanga le nei a le i whaia le lockdown. Ia, o winga masani ia o le tamaitai. I lona swafa Jennifer e i loa ma sila fia le tuala ia ma taupa u fatu lele ma le mako kengi uma i utawa e lo uma le mato vaenga e au kilani i o mangele ia le neifo i uso o le uso ia i tātou o le tūpautane ia a o le tuafafine ia ma tamaitai ia a o le tuafafine fo i le tūpautane mali ia whamaise le ngang o le tua i matua whaavau a inga ia whapea fo i paolo mangafa ia a maise fo le societe a whawhawhine i New Zealand ei ia whapea nā fo i le societe a whawhawhine i Samoa o lo whaatama i le sunga atu le epa ia whamaise fo le nganga le tua i le to sea ia whapea nā fo ia o wala whaatama le nā whawhawhine umo o Samoa i Samoa o le sunga atu le epa ia ele o i whawhawhine palo tai. Popoto whawhawhine o au mai el to ina folele e whasau whai i le mea la tau te milo ai. Ele palo tai ai, wawai le ula ke le o le porkiki a whawhawhine. Ia ai o le nganga whawau o le loto whaanonoa ia whapena fo i le loi mata malingi ma le loi fonga pa u. Ia mātou fa malulu atu masu atu ia vai malu i puenga o finangalo awai ese le pele o le nei fafafine e tau tala loa pe sa no pe o le ala se me fai e Jennifer oka nga o le karie o le au mai o le ngang o le fifia e le ia se si be si dia tu le le ata ma le fifia ia ai pangalea ia le tua lava na te fai le taimi o le tangata ia ai whamawhana fo i le ngango le tua. Ia tau matatou uma sa avea ma woma mai a Jennifer. Ia ma pole sunga fo ia talitinga. Ia le teimi tonu ale nei le tau sanga na sa ima vai atu nei. Na maliu ai ia le tamaitai. Ia pole sunga fo ia lautou wha. Lautou wha le na pulea le company fo le House of Decor. Te mi tonu ale nei. Ia na whai malava tonu o le maliu o lautou wha. Ele sunga ia Jennifer O'Brien, ia po le sunga fo ia taliti ngā whinau. Lea maliu tonu a 1 year exactly to the date when lautou wha passed away a year ago. Yeah, condolences and all our well wishes and our thoughts and love are with you. The parents, the families, the associates, the friends, and relatives, not only here in New Zealand, but also abroad and in Samoa. We pray for you, and we are very, very sad of your loss. It's a loss to us as well. Yalena, talo fai. Aniva, suula. O le whamai o le whakama, o le whakama o whawhawhinge, ai whai upu whai ka mai kai. Sorry. Mano niva, a melia whamoana, ia le ua mai runga lau whai lau kusi. Melia whamoana, ia o sunga, o iu Peter Teofilo, talo whalawa, alo le soifua manuia, whamai whatalo whatu lau whio Savea, o iu Peter Mayava, ma la auli Teofilo, my Torrance County, California, i Amerika.
a whaelo i atu. Malo se fu manuia ia te oe iu pita, ma si o tau ainga amelia wha moana, malo se fu manuia, wha pefo i sunga, sunga number 685. O Pentito Mika, whamai whamore mole lava sa veo mo onga alofa, ma le anganga nau atu i le whamai se atuai i le uso ia te o tā whamoana sua o ia ma le whanau pele i le anganga i le tuua o le malo i le tua fine ia Sofia sua o le so ia o lona whale lau singa i le pitonu ua mangele. Whataro whatu lo tua fine, my dear cousin Sharon Moneo Whainga, happy Friday. It's happy Saturday here, my dear sister, in Highland, California. Ma lo lava, le mafuta mai. Sister, ni ale nā tālo whai. Ia whamai senga nā mo le tātou tua fine, ia po le uso foi. Ia Jennifer O'Brien, ia po o taliti ngā whinau. Ia e foi nisi o lo o aafia i le o lātu ainga i whaarewelawe whaapenei i le usui o le whono ma le tuu o le malo. Ia whapea fo i le ufitia i le au pongisā o no le wala upa ia le atua. Ia ave ia ue whai mawhonga tā mori o le sunga le whawhengainga Pastor and Pastor Louis Ponifasio and Anne Ponifasio. O le au whainga arewenga umalawa le Radio Samoa. Samoa Multimedia Group. E momori atu wai wha mai senga ma wha mawhanwhananga i hate o touma. Mātou te leiloa. Ai whai o lo tupu le teimi de nei. Ia o se teimi whainga tā a wā fo o le teimi o le vavau. Ma wha tāpula ai tangata wana o le toa se furu e ma whai ona awai atu ni sa uninga wha ma vai. Ia ai langona i le mawhau ma le loto. Ia le wha no no o tau. Ai mai se foi o le whai ona tātou whai loai. Ape nā fo i le usunga whono a le whionga i le sao. Ia po le whionga fo i a teito Philip Field i le vai aso fo i watuna i atu. Ia o le fo ua mai o na whale la wasi ia mamapu atu i lona ori sanga tu mau e le mawhai lao na mesea i fo i. Ia wha mai senga, ia ma momo onga le lei ma o folo whātu i le whaltua ia Maxine teito Philip Field. Ia whapena fo i le whanau. To fina ia Dorothy, o le whionga a telefono David Hunter, ia whapea fo i Fisili, ia ma outo umalawa, le uso ia Jeffrey Hunter, ia ma ainga fia. E re ngata i o tātou ainga fia i tutono mo taa ma vai ala, whapea fo i le whale vai maunga, ia e maise fo i lo tātou nuu i solo, ia e si mo'o, ia whapea fo i o tātou ainga titele i sa fotu ma manase, ia o tātou ainga nao Paulo Mangafa ia e pei o na le mawhai o na awai ia on o tulafono lava e le ngata i le usus tai fo i tulafono ia mai inga o le kalesia so fitu le toe fio mai ia e whapena tulafono le malo tātou te muri ta iai ona o le vavau o le koviti ia, la tātou bua tāle pese le foi mai sa ili se avanoa tātou te taladoa tuai e le sunga ia tongsia. Pol telenga foi ia fuata Pio Wilson mai le tātou whale tā vale le nā. Le Omega Cars i lona onofuanga i Cavendish Drive. Avi fia boy, le sunga ia whanana Jerome Gray. Ia, le kenge mai a pia. The Smart Woman. Find out which one is smarter. Some say men, but I say no. The women of the men in days ago, not me. The people they say that these men are leading the women astray, but I say, please listen when I say smarter than the man in every way. And that's right, the woman is smarter. Right, the woman is smarter. Right, the woman is smarter. Right, and that's right. Ever since the world began,
woman was always fooling man. If you listen to my bit attentively, I'm going to tell you how she is smarter than me, not me. The people they say that these men are leading the women astray, but I say, oh, the women of today is smarter than the man in every way. In the Garden of Eden, Adam built a home. When they settled down, Eve started to roam. Many a night was spent in pain. Ever Eve was able, she was raising Cain, not me. Oh, the people they say that these men are leading the women astray, but I say, oh, the women of today are smarter than the man in every way. Yeah, you meet a girl at a pretty dance, thinking that you will stand a chance. You take her home thinking she's alone. Open the door, you find her husband home, not me. Oh, the people they say that these men are leading the women astray, but I say, please listen when I say smarter than the man in every way. And that's right, the woman is smarter, right? The woman is smarter, right? The woman is smarter, that's right, and that's right. I was meeting a girl independently. She was making baby for me. When baby born and I went to see, the eyes were blue but was not by me, not me. Oh, the people they say that these men are leading the women astray, but I say, listen when I say smarter than the man in every way. You know the Garden of Eden was very nice. Adam never worked in paradise. When Eve meets man at paradise storm, she made Adam work from that day on, not me. But the people they say that these men are leading the women astray, but I say, oh, listen when I say smarter than the man in every way. And that's right, the woman is smarter, right? The woman is smarter, right? The woman is smarter, right? And that's right. You know, Samson and Delilah lived long ago. He was the strongest man long ago. When he crashed with Delilah on top of the bed, he told her that the strength was on the top of his head, not me. But the people they say that these men are leading the women astray, but I say, please listen when I say smarter than the man in every way. You know, Methuselah spent all his life in tears, keeping out women for 900 years. One day he decided to have some fun. The poor man never lived to see 901, not me. Oh, the people they say that these men are leading the women astray, but I say, please listen when I say smarter than the man in every way. And that's right. Yeah, Lena, Fatna Jerome Gray, the woman of today is smarter than the man of today. May poko kul fa fingerless o asongi ngai lo kamano. Vai ai mar ye fo yo upon le tanga talo for Marietta Topa Osa. O Australia. Ya lo moli mai ona lo fa anga fo isolatu ainga. I lo latu tina pele matua. A me tita tau pa'u fa pe foi lona ainga a toa tuala tau watino le fionga ya Sala Simone ya male ainga tau pa'u a fetu lele ma Juliana ya fa pe foi le brother ya Peter Mafale ya ma o la tu foi ainga buri anga tele Isabel ma tanu vasa ma le ainga Stella ma reko ya le fionga foi ya buri anga tele ya Stella ya ma Valelia ma Victor and family ya fa pena fo ya Reverend Tavita Marie o lo fa ngali I mai le fai au ma le fa tu ya Marie mai Melaponi Australia ata lo fa tuai ma lo le sai fu mudui lo fionga le saoli tuala to watino to pa u ma le tu ya peka ya fa pe fo ya le tanto wainga ina Lappington Road. Pera foi do fatalo fatu I le uso ya Yosia ya o le to fine ya Olive Maria o le tumuta ya Marita Sawanga Maletatu tina pele ya Sella Brown na Manurewa is temi tatu tele do fo imfa soa I le tulanga o lo o yai ya le tatu vai o le ola o le vai o le ola
O le numera fa maule le yange ma le numera ma le. E wa lewa nei loe tangata le numera ma wai le vai o le ola. A Savea ma le lato ainga. O lua tasi, lua iwa fa, fitu iwa lua fitu. Toi fa fonga mai, o lua tasi, lua iwa fa, fitu iwa lua fitu. O le numera le na, a Savea, e te teksi ai matau yelo suafa. Ia matau yelo tuatusi, ia pe fia fo I fangu te mana oai. A o fea te alalai. Ia le na. Hatalo fatu I le fionga. Ia tuli au pupu le fionga fo amuri anga tele Joe Tasi. Ia ma le whaletua ia moli. Ia ma se fo I le aingali I nai Hunua Falls. Ia ma le whaato anga tele o lo fionga mangadu ngai nei aso. Hatalo fatu ai lau sunga muri anga tele. Joe Tasi ma le whaletua. Ia ma le aingali I le nei aso. Mo lo manuia fo oe. Ia whapena fo ia siuto ainga. Fatalo fatu ya selenium sei. Auto e mai mo ele show o le fast na lo fa solo nei le teimile nei. I nai le fio anga emale tu maloa a lo fia ana numera lua. Ioi. O te I lo vavai atu. Ai o vavai atu le situ o lo nofo mai ai e sio anti. Ia lo nise apulu, o lo nise apulu na, ia mata anga nai lalo le pulu te lea, ina o le tua oile na o fasto, ma fale asi. O lo o iai ina, ia le vaenga fo le kia la kua malau momi e ka kia I le fale o na e te whaasa vidi e ta o sina koma. O sina koma, fatalo fatu. Anti lo nise apulu ia masiu tofo I ainga. Ia, le mesidi o leva vai atu. Ola etu maule au le leo anti lo nise. Ia, vapena fo I lona malosi I le teimi o le savali lea faalawi loa. Ale I tu malo o fastoo. Ia, vapena fo I le tu malo ato lava lea o ana lofi numera lua. A fai e te alu lunga le YouTube channel. Ona alula ia lea I le teimi le nei, ia. O lo iai, ia le whaalawi loa. Roadshow fast at ana lofi number 2. Ia, le nā, ta ua tele lau sila na e tangwa lia oe whaile whamsinonga. Ese le manea. Le langona ma le nganga lo maua mai ai, ma mori ai le savali. Le ngana trai le fionga le tamai tai pale mia, saunoanga matungofi, saunoanga pa ia male mamalu o upu e saunoa iai, matulei iai. Le ai se upu e te whaalongo tuai, ua whai se tala leanga ia tu le epa malana fo I vaenga whaupwhai. Langa o lea fio mai le fionga to le fo whaafisi luma o lea sa avea. Ma whongaftalai, ma o ia fo I sa avea. Ma suyo le tu malo. Mana tua lao le tu malo le nei o a ana lofi no mera lua. Le na tau vā mai le alo whaafisi o to le fo. O lea la na malo. Ai na lu I lo e lolo matau ama. E seta mata I tuli. Lu I lo le whaamsinonga au mai whaamaunia. Ia whainga wha la tua, ma whainga wha soli tula whona. Ona o le toa tele o tangata, le no nofo I tono le tu malo. O le palota I, palota I tono le tu malo. Ma palota, nga I, fo le langolango ina, ia le fionga ia ai ono, whafisi, to le fo whafisi. Ia le mea lana na tupu le, na wha maunia nei I le whaamsinonga o petitions o I tu malo. Lea na pa ua I leia ai ono la lea to le fo whawis. Lea te li I lea po le alo lea whasino ia to le fo sa ave ma whongftalai. Ina ua lo I e lolo mata wama e seta. Saule unga le whaamsinonga. Whamaunia soli ngā tula whono ma morianga. Ai toi tu la I lolo mata wama le tina ta mai tai. E toi alu e ma whai o na toi tau vai le palota. O le mea na o mai tauina le teimi na uma mai le whaamsinonga. O le I o I tutonu ma le o mai I whafo whaile unga.
E matai na uvava ai atu o le whale fitu. O lātou wha matau ina le tina matua le nei. Ia tutu o tulo fo, ma isi tu o le. O a inga e fia o le fionga alolo matau ama. Ia whailo ma ina male awa. Unga ma meo fi naunga fo leo. E fōlinga mai ai. Ia. E te le tele le vā. Na vā ele fonga tia i le fo i tu malo tu lou le. Pa ia wasa tuala wha pia fo i le mamalu le. I le whare whasto o ma le whare fitu. Ia ma le matua e a tau au vea. Ia. O le mea na le sa mai tau wina sa o vatua fo le se o porkalame. E o tau se sila la ia. Whai le fina ngalo le whaamsinonga au mai le mea mai le atua. Maua le unga i. Ia le ala o toi tu lai mai. O le momoringa la o le fionga e alolo matau ama. Anga i le fast e whai mo lato sui tau vā. I le whainga panota lai titile nei. Manatua le. Tulo. No mai i le fast. I le whare fast o ma ana alofi numera lua. E o mai e na o le toa whawhai pule sai tono le mauta. E a ngai le mala o na le toa wha. La le mele o tula i mai. E o mai e toi momoli mai ia le tamai tai o le lato sui tau wā. Lolo matau ama e seta mata i tuli. E o mai, le ai ele o se tu fo le pati whai. O le o taunu mai i whanua o i la tau o le malo tu. O tau se sila lai le se senga mena le uta whatu. Ele o se pati e o mai o le malo. Ioe, o le malo o tu o Samoa. O la le si mea whai. Lango le malo. Ioe, talo whai, vai le maa nei o le launga lolo mata wama le nao lo iai. Aua nei to iai nisi o walanga lai whai tawina. E ai tangata manui o le tumalo, e ai fwoi tangata matua a pangatia lo latu ta mau ainga. A o le fina ngalo lolo mata wama, o le sui o le fast, fatasi ai mafuafanga le malo le o ta oto nei, i le tasi le miliona. Ina ia langu tasia tangata umai lo latu tangata ai. Aua nei to iai seisi e tusi lima, pe fia ai, pe ngaoi. Ioe, ia tu tusa tangata o e maua mea. Ma i lātou ua iai fo i a lātou atinae. O e whaarongo longo le lei i le nā. I le nā fo i a saunoanga. Mātango fia. Marisi mea lena te e ai nei le tu malo a tole o lofia ana numera lua. I le whanawhasto. Manatua le lei. Ua loa tau sanga o se ei i le fionga i le whasina. Il tapava ia tole fo fafisi ai ono ile no fo le tu malo ma inu ma ai ile suo le tu malo fies fulto sanga ola na tina e mola na pisinisi ma mea uma a olea la o toe fasino lima iai e tu i tau au lo na tali no siringia lola i lea e tangata lau tele o le tu malo oi o le a wha wau pia la, o na manuia le nei a inga. Ai sei wha sa fua le tofi, o le tofi pa ia tu wha solo le tu malo, i sei si sui. Ele onge anga waa le tu malo, e tele te ngata ata ma mai o le tu malo. Ai sei malie ia tu wha solo le tofi. E o se mea e le fitau i le vai. Le maua lunga whapeo le te mau a inga o se tasio a inga. A lela toi se e le tofi i le atali i o le sa se e le tofi. A o lea lava e tu mau i lalo i le ati na e o le nuu atoa. Whai o whato anga o misi mau mea te tele o whale o loa o business. A o lea lava e sa whai i lalo i a le nuu atoa. Nā tau te le maua whaamianga. O te langulango ina la le finaunga le nā ale tō tele o nisi o le fiu. Anga wale i tu malo. E te tau o leo ua malo lo le taia mai e le fiu ngā tole fua ai ono whawhisi. E te tau fo i ona tu uawa noa. Ma tu wha solo le tofi o le i tu malo. I seisi ta ngata, seisi ta mali, seisi whale o polo. Se ti nā pos ta maitai e anga waa. Se ila langa ai i lunga. Le ta mau ai, ai misi, le tele o ati na ele lei, le miliona ta la, le ua watu nei le tu malo. Moa lato o ati nae.
o whina unga I whanua, mātina o whaatoanga, ale I tu malo nei. O ana lofi o stasi le na o lātou whawhita au le tūlai mai. O ai tele o lātou whanua mātina o la povi matulanga whapena, ma whaatoanga tele. A ois, no folisi matutongi o lātou. Nai o lātou ta mai whasi lau elele. Ale mea sa o lava lātou ia. Tau ona toi whawhoi mai ia whanua ma ele o le whalawhasto o e maise I lofi ia ana no mera lua. Le tau vātua. Ma o le manu lau tī le nā. Mai le toi iai fo I sisi me toi popole iai. Aisea, o le ua tū le malo, ua whaata oto atu. Ia langu ta sia atoa I tū malo, ma le nuu ma le awhio anga, I whaamrianga tau se leni lea ua au mai nei. Nio. So e le toi tau fatua la pe taina, pe fati se ala. Nio. Pe tau asa. E tau foa se ala anga I o le mauta o le tamai tai. Aisea, o leo ua umana ta oto le ala fua, wa ta oto fo I le whaavai papa o whainga fau o le whainga malo fau. Tātou muri. Ele o se whainga, ele o se pārota. Ele o se pāti whau whai. O le malo ua tū. Yes. Believe me. O le malo ua tū. Mai tū tonu I le utala leo te whatu fo. Pese lava. Lua mea ia o sila iei Samoa. Wa o la le chapipi e whata I tai. I mea na whai e le fast. O le whaalawi loa. O le a ngai uma o sui a ngai le tu malo. E lango le sui leo le atula I mai nai le tu malo. Ai o le malo o tui le epa le taimile na e mo li mau malaunga ta I tolu aso I tu tonu le maota. Tolu aso lea, minsta tolu aso lea whaipule. Ma toso ia whapena. Ia ma whaitala ula I le sāwalinga laeo. La le mea ua hoa I nei e muri tai. I le ala fua na whaata oto I la uli, ma fia me, ma le fast. Na me uto wo I fua I. E kopi le nā mea, ma o I fua I tua I tu malo. Tau te le masani ai. No whapea o tau ma kākāko ukulele, ma whai au tau. Ala se la mea le nai la umai tau. Wo nei la wo whaate I tai I whainga le fast. A watu foi. Ia sila o whetu pupula o tupu mai I o le tu malo wa whanga poto. A pe a whaima se vai. Se I fua I luma fua I tua. O tapa au a inga o pa ia ma malu sau o lea ua au whanga poto I. Mo se whatu I ta inga. O tino ma ano o le sunga la auli o le mali tua. O lo ta oto uma I te tonu o whale alupo. Ai ala mele na whai. Le ai se whai te tenga. Le ai se manatu e fua ai. Le saunoanga ma le tuleinga. Ale sunga tulepa. Laua ia ina I lumo le ainga. Le tala pelo, ma le pepelo, o le king pelo, o le tau whaavalea, o le auli ai whaalongo lona ainga. Alau fo I pe ana whapea. Ma o ia lau tala. Alau fo I pe ana whapea. E le pūlea loto tangata to toa I. Ia, whaawasenga ane oe lau tala le mea le nā. Ana le pūlea loto o ainga o ngafa te tele o le sunga lauri o le mali o toma ainga o lon tinao le ta oto I tonu I whale alupo. E iai le mea tupu. Aia, o le anganga o le atua na tatalo ila aulu I alofangia. Aua lava na iai se pe au e langa vale. Pe iai fo se mea ngā se I le malanga atu o le teitai le tua ngai. Mono lātou pāti whaapufai. E wha teitai I lātou mea masavali ia na o ai. E wha lawi lo. La le nai ala ino whai atu. E lua wha, o le wha mua o wha ngā le fast, ma le wha lawi lo. Ma le wha lo na lua la leo wha ngā nei le RPP. O le wha leanga, o le tau wha leanga. Au te ofo lava ulai se tu malo. O le watu le ava noa I te ngata o mai. E le masani ai la peila o se whate tinga le hero pipi. E o mai e lango le sui lea.
ma ua au ngā se mea na whaati te i atu ele fast mo i latou. Whaau ngā te tau le taimi. Whaau ngā te tau le mawhauwhau. Manatu leanga o le ngafa o Samoa. Wa umanu whawhola le whala. E tino a ano toto maivi wa whaso tai ai. Muri vai, ia mangafa te tele o alo li i. Wa so o ai Samoa. Ia mena e tau le mawhauwhau. Mena e tau le ava, ma le mingao, ma le sila tutoa. Fe ile toa wha ma le whautanga. A inga umo le taman. A wala fasila le tulai mai. Ai se a lava. Ai se a lava. E tō mawai pēa lau ili tata le ita o le to ina. Ia la auli ma fia me. Mo le alu loa. E tā pena mai nisi vaenga e. A ngai ei le malo ini tūlanga le lei mawalunga. Ai na o le whaleanga. Ai i te pēa, ia la auli. Ia na wai no, o le whamsinonga. Wana le ma whaia na porokiki. Ia le porokiki ala uli ma fia me, ma olo, ma tuala, ia ma le atinu. Ma le vaenga atoa whai, o le fast. Ua matua i to tolo lava. To tolo pipili i whainga a porokiki ala uli. Le ala lalna. Po le ala leo a, ma le vevesi, po le a na tala i whai imala. E le ai, sisi mea o tau ma whai ai. E pupuni ai le māsiasi, ma le mātanga. O le mea le koko nguku, ma le mātanga pipili a i to tolo i whainga le tamaitai. Ai maisi la sunga la uli le maria toa. End of the case. Samoa tula i mai. Tau fo ina sui la la fua la whawheo na tātou wope lango. Ma tau ma whai pēnei mea tu uia le avanoa. Ia ta mali i malea ainga, eo mai whai. Leo o tau sila iai. I le mea na whai e le atua. O le malo fau na tofi e le atua. Ai na wha mausali ina. Ele wha amsinonga. Ele i tofi e se wha amsinonga. Na wha mausali ina le wha amsinonga. Awana tofi e tangata. Wa tau te pepese atua iai i. Awa, o le porkalame le nei a Savea ma le Tanoa Ava. Wa matua so o atoa i Samoa. O le matua i toa tele o tangata lātou te whaalongolongo. Ma malama lama le lei. E ui lama le toa tele o nisi o Samoa o lalama papa au Samoa. E le malama lama i polo kiki a Samoa. Ma mea le tupu i Samoa. O le au ngāla le nā. O le pawa o tātou o loa lalama papa au. Whawhawai tala noa ai. Ioi. Pe ala me fo le usu ta e tala noa o baluma le tai. E ngai whanonga longa le porokalame. Mai whanonga longa. Does it make sense? Does it make sense? If it makes sense, then it's sensible to base your decision making upon common sense. If it makes sense, then it's common sense. O le whau tautanga te tau le nā pēr whai. E te whaalongo atu. E te tau i lau whaalongo longo. Ai a whapea, e te whaalongo atu e te tau. Ai e te whaatau te e lava i ai. Whaatau te e pēr, ma whaatau te e pēr. Ona matua pongi sā leo lo mafu whau lau tō wham lau whau tautanga. I le whaatino ina, o se whai unga te tau ma le ata mai. Ia, ma mai foi mai. La tātou tala noa, i le sui fau whaatu mai o. O le tu malo fale alili lo i tu malo fale alili le lua. Ia, o le fionga le nai le ngaftasi. Ia fui mono, ta ala, la auli, tala taina. Ma o se tasi le nei o malu o le malo, e ma tau tia lo na tala whaasolo pito. O ia se sa tini sinia, sa tu e leo mo pui le saunga le mua o le fionga. I le komsino leo le fionga ia fui awai lili i ken kai o le taimi o puapua ngā tia. Na paua leo. Na tū ma le la au malosi e pui ai lona ali i malona matai. Whasanga tau mai i ai le to a tele o leo. Ma le fia se lau o morianga na lato o mai whasanga le nei komsina. Lalme na tupu? Na matua wha mamaina uma nā morianga.
whaamalolo komisina, whaamalolo atu ai ma le fionga fui maono ta ala la auli tala taina. Mai le whaamisnonga mi o tonu le atua, le ai se sala, toi whaafoi mai, toi totongi a tole iwa masina, na whaasala ele komisina, whaatasi ai malana bodyguard, le sunga le li satini, ia fui maono ta ala la auli tala taina. Ia le na, le a tātou tala noa iai, pe a maua sona avanoa, pe a mai a ia na ia tātou whaasisilanga nei, ia ma tātou musika fo ia, le nei auli, ia ngala ia, wale kala ngā whamba, ia wanti la ia. Amari longa lue. Angale ai le radio Samoa, ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima Ava Tomu. Ama. E whaafonga pe le tautua mo oe le siu whonga o Samoa, le radio Samoa, lima i watonu a moe au kilani. Savea mo le Tanoa Ava i le astonai, o le Porokalamba e tuli au pū e le tōtele o le atunu, o mane lalolangi. A wāna o mea sa o a mea te whaalongolongo ia i le ise mea whaapio pe tau whaalafia. O le so le ua 5 minuta mo te ai le tūlae lua. Ia pe ona o avatu le teimi o sola i eise teimi, ia o na maula se fsota inga, ma le sui fau whaatua le tu malo, whale ali ni lua. Mole vaenga whaupwhai o le whaatutua i le tua Samoa o tasi. O le ua whaatasi mai le na fionga i le ngawhai tasi o le ngawha o soa i Samoa. Foi maono ta ala la auli tanata ina. O le sui whaatu fau le na, o le vaenga whaupwhai, o le whaatuatua i le tua Samoa o tasi whaatalo whaatu la auli, ma alo le soifua maduia, ia po lau fionga fau le ngā whaatasi, whaaftai i le mafuta mai i le tautua a le siufonga o Samoa. Ma le avanoa ua wheloa iai i le tāpura kalambele nei, o le Savea ma le Tanoa Ava e te maua. Talo whalava ma alo le soifua maduia. Ia, talofa, Savea. Ia. Ta ngona hoi whaptai mo le avanoa ua maua.
lo nei fa tau wa wa fa banga hol te yo la ko kalama matango pie e fa so i so langona ia awale fa mo le tu le loma ia palo talai tia sio tato atunu i Samoa nei le ngate sio mastu tu malo fa le alili ia e fa talo fa tu sio tato atunu ia lo alala ma papa au ia te ro nei ia mai lava yo na tupu ma tamali ia tu la toa ma to uli pale tua matausi le malo se le talavo si ona tato fa na wiki ia ai fa pito au nga palava se fa talo fa Savea si yo tu malo fa ko mau mai ia te ro nei Dila. ia i vai ngole ta ko kalama ia pa ia wa ia na tio la inga sa finunu vau ma la tu tama se fuiva ma au le matuali tawau ia le to fali ngo matua o ia ia ma malu ya sa Ava po mal ko yala talo po ia tio le tapu sa tele monalo ya pialo le lua to Malaysia le aloli to fa le inga sa tan malapa ya le ya pala pang tamal fa le lua ya tio foile tao pia mal tao fa ya fa talo fa foi ya tio tua sala le tua ma alo samala ulu fa tigel faliono to tia tua ya tio foi le aloli mal ngafasi ko ngafale ma tio ngali malu fal tolo mal lautina lauleleio ko ia na Savea si tu malo ko la lilua malo fa tai lo fionga ele fionga tasi o le ua o lava ia le sound wanga le lava fo se vai ngolo tu malo e pele lo fionga fa pena fo i lo u mafu fa i tu langa wa ia fitu pupula o pa ia i sa ma fa ngao le tu malo i lona ano fale ai o le sili lava i lo fionga o fia nei le matua o lo soifua o le asa tautua sa fatino mo e pe ona lawi loa lava o oe sa vea foi o se lii malu o le malo ai pe mafua fo i sea se la ngona ma se nganga ua e fia tautua ma ua fia si ilo au e te fia iai te tonu o le vai o le tamo e fia pa iai i whalanga mai o upu fai ma le maota e vete iei upu o Samoa i tia whang. Ia tai Savea pe ona paiatu e patau va le langona le una ai ol tulanga pe fa silingia e ni au nanga hu sa tenga ia o te tapena ni pa mo poe mo le tato palo tale titi o le singa kuele a matanga le wengo le ia e telefoi le taimi fu na au ona ma malue fu le vaenga awale tu ina so atunu le Samoa na malue fu inisio o fisimisi tu maoti ia ilonga fu tonu sio tato malo o sio tato atunu nei ia peo le nganga Savea o si ele lima peo na fisini ia le tau whailo Savea o sio tua ane o pili kanola wimono a vauli e te sui paa vai o le a inga nei patutua i le tua Samoa tasi le ta ina wina po i le palo te tele ia no mavai ia le whamui ia le sa lafo po i ponga le malo peo na silipia Savea ia lewa mafua ona te tala mai le vanoa lea i le tato palo tale titi ia taluai ua le autia e sio te mafu i tūlanga o te tāpena ia i palo tale titi o le ana lea Savea wa si ia le lima o le langona e fia wha umanga lunga Maliela
ta mata ia ila ngone tawa na pa mai alili le ngaluenga male au nanga le ngate tono tatu ai ngole atu tua le tua Samoa ta ia ai o se anga va ko ia ia tu tau au ko ia o tai ia le ngate ia po i lava ia le manuia i lunga o sio malo Malilo. Nanga na ia tele awala ma tele pai te toa ie ta puli peni nei ia o te mana te tala te tala ma pai te toa ie tu o isi pai te toa ina ia o te tu pa miang ni tono o le tu malo fale ali dua le nganga le Savea tu ka ku male pasti le nganga pa lo Malo whaftai, ai le whawhonga bai le atunu o pēr tau mate po ai o la malo whaalua le rei aso. O na whamalulu atu ua le saufia ia le tātou wa awa noa fo le whai le tātou sota inga i teknolosi whaadei ona po e te sila mai ai ia mawawa i atu i le tātou sui. Ai, o le fionga le ia fui mono, taala la auli talataina o ia lea o le sui fau fatu mai ia o le itu malo fale alili lua lau fioka le gaftasi fui mono e le ngata la o loutua ia velo talaola le sa avea foi o se tasi o poutu faavae o se sui faavae o le faatuatua i le atua Samoa o la ni taiala fo lea ma se manu lau ti ale whaatuatua i le atua Samoa walaia na tā ina pelo finangalo muli ma soli muri ao i loutua lea sa ye le palota matutonu o le whainga malo ma le pati o le fast. Aftai Savea o le nunga ia tia o le upu leo le ainga Inga lava sa whaavae mai le pati o le whatutua i le tua Samoa tasi. E te malu tato aima. Mari elo. O a hoi ni tūlanga e tato te mo umi. O aina tali. E te o le ngangana o le ute pue mau mai pui ia isi tangona o le tamai a hili talo olo. Ia a nga i le pati le nei o le whatutua i le tua Samoa tasi. Maua i holo uia tari tonunga Savea ia il tūlanga leo lo lima teita ina i e pāti nei po le ainga leo le pā ia e tato whainga malo e le ngata lea ia le tingi na tau awa mea ina mai po ia whamui moe lamtanga ia na teita ina vosa ina nei lau a tūla i mai po i le poe a wāsi o tato malo ia e mai tau ina lava tūlanga nere ia o le tauli maina o se atma. Ia le tātou atunu. Ia le nganga lea Savea. Malo. Lapo i lasa le tātou ainga lea pās. Malo, whaftai. Tāu o tele saunanga leo fionga i le sui whaolioli o le mauta mai e te lelo o whatua tuanga. O lewa saunoa nei le ainga. Pe o le whawai papa leo mea uma lea tunu uia ma Samoa. O le whaavae, o le toi fo'i le ainga. E te malu i au ainga. O lau ainga fo'i e malu, e tai tusa le leia, le whaapupunga, ma le whaafai o le tama malona ainga. O le ainga fo'i malona tama. Ia, ona ufisili atu le o le mai tau watu e lua sui o le ich, o le fo'i, o le fast, le ta mo e nei i tonu o le tātou i tu malo. Tasi le sui o le hero pipi, o le aso tali tonunga pe mafua se ale mea po o se whainga lava na whaatino e whaurulunga o le pati o le fast la tau ia lua sui e tabu moe i le taimi e tas. Ia wakai Savea ia pea na tau maua tu lau saunoanga i tu sola mo le upulo le soli muli vai. Ia. Ia e le ai fu se ainga tasi na lilo pe misi lau vai tau whainga na lifa moe pai lo atu langa o tina wina mai o senofoa wa mo nga ia tato pati ina uma palu te tele na tilo mai mo mia ni senofoa pa popo Mari io le anga na Savea sa te no fulu foi ia ai
patulanganga mo si wa li kila pesili le tu mai lunga ta to ainga o le ala bal mafuanga ai la uli o ye ni si vaenga Savea ai o le mea o te ia whailoa. O le whatulanganga na iei tūlanga le te tono le tatu ai. O le lava e whina uina le whamsinonga. O ia na e avi iei le whamua ale pati whaluta le kati. Ia o le la sa tatia no i whakinani ta upu. Ia e wau mai po manu ia. Ia e wa au mai lo matakasanga. Ale ki vaenga le tatu ai ma. Mali. La tena la folo o tato pati o e fionga te fondo ma komiti. Ia le lawa a mai lo mate ta o tolua ma le a o te linga ma yava. Yo tulanga na Savea ia e di tau failo tulanga foi o ia tamu fa. Ia na failo atu. O le nganga ia i fa umanga venga. Nadi. Ia mata mai to fa ya de talola. Ya, le tamao. Ya, ma lo fa. Pi yama tula ia pa aule nga ia mama moli hole fu ale na pa o kaina pe au. Mali. Alo fa tai. O le fa fonga bai o tatu ai ngai fia I tafa fia le lalolagi ma ke lope New Zealand ma Samoa. O te loa e tele swafa matai te tele o ainga o lo ua whapale dai ia lau fionga. Ia, se I ia le tofa, se I whafonga bai o tātou ainga o nuu mawhio anga mai tumalo o lau o fionga. Ia se I whono fo I le paa ma o na vai le nei tulangi. Ia ale ase sene, ale ase me ma whai o na au I ai o ainga fia o lo a tala whauto I tue fia, ma nisi foi o lupe whaalele o lo ainga o lo whaafonga ma te talo mo lau fionga. Ia saudoi. Kai Savea ia moli lava lau saunoanga. Ia ona ka kala hui tulanga o ainga ma tulanga tātou te maru ai. Ia ai ele tau whailo. Nā liela, liela. Tātou no foi ma tulanga o tātou ainga. E kia whatalo pati moli lava saunoanga o le e whahufonga maua I mamalu. Ia su tātou atu ai ākna I o ainga. Ia. Pe ona siripia ia o te ai o lupotea mai whalilima. Ia. Le tapa au kasi le tonu mai pea. Tama whaasau le la tau e. Le tau si e wholasa le tonga o papa. E o te tala I vave le tofi lau I iwa. I matotino mase iwa. Ia. Ia malenga tolo ai lalo malava. Ia o te moangu ti ai ale sanga poptele o le usoli. Ia awali tama le malo I un tautongia. Ia o te pala tai po I te matonu ia pia. Ia o tofonga o tama rosina. Pala te ngai ma le palo sa I palasi e teise I patoni. Ia a o lewa whaaloalo mai se mato ainga sa ala I salani o ainga malo kusula. Ia il suafa fui mono. Lewa ta pena ili pa moe sa kea. Diela. Ia le anama nae. O te tia whapai e tuai. Ia kusai fui ma ta porkalama. Ia mani loa na yo ainga o whafuponga ma. Maua mai nei whatalonanga. Ia o te fia whaatalo whatu ma opolo whatu ia te o tou. Ia manai wō mau me mamai. Ia wala toi wō masi fia lo tangata. Alo. Ia tunga atulanga na Savea. Alo, whaafteitiri la vei le tō wha. Ua mwhaifoi o na tala ai la whala o Samoa I le toi tau whulaina o le ngawha aloli I waso o le atunu. Ia leo ua whaafonga mai le tō tele. O le lalolagi nei ma le atunu nei mou a inga. Ia, o le tapua inga le nā mo lau fionga. Ai, whaafonga le atunu, malou I tu malo, o a nisi o ati na e o lo o na nau I ai lau fionga, e mawhai, matatau, mahono mea, o na wha le lei tono le tātu I tu malo, whale alili lua. Paftai Savea, ia.
o au le tangata ngalu e le paumanga pai ko le la fu palang ia goa fakitau li o tulanga i nga wina le bao madi o le tulanga ko le kilo ai tilo vo i tulanga i lo foi tono le no ia e pai foi sia o businessio fatta palo so ia o le surfing at New Resort ia o dei me o o ia tau o ia papita au li Savea madi ia yo ne si fia tulanga fa le tono o tulisi neva i tau yo fa le tono e foi ma tulanga i e tama ai nga pa pulina fainga ai ua ate lava lo ia tali tonunga Savea madi pata wa ina male una ina ole ola o ina o alo mafa na ole tumalo na ua tapena ni au wala isi e fa malo si ai pa enga ni mai lava le school pero ese school ai tumalo ia fa solo i for the primary ia tele ko i fa fitau ni le tono primary tulanga na ia polo tilo ai ni vaenga lo tapena ma fu ni a fa mianga mo nai fa ia onga ele nganga fa tele o lava fa ia onga o le tumalo Savea se tono la lava ma toi fa ia onga ai e sia nganga hunga le toi motivate ia nai fa ia onga ia ni mbae ngai fauna pe fa malo sia ma fa ki ila to le la to pito la au wa le ola tau tau ina fa na o tumalo anga ile polisi potasi ia o le foi tapena ia se awale momoli ma piki mai fa na e au no ma se totongi wa o temi nei e ta la le alu ta la le sau ina si fiela ia Savea e fa ku to le tausanga se fulu va ia so le kwata e mai vol tausanga o lua se lau waso a onga fa tele le lua ta la le fa se lau te mai titilan pasisi a to lua to mai titi ole ainga o ta na Savea o fa madi ila yo le ale sa pena ai a wala a paingo ia ia do la tau o tau ina so fani tau o matua madi o tapena ko ni sikolosipi mo fa nau e nga ia a to te au sia ia maka mautunga e fa tu sa ia o ana yo sa pale ma aveli kon a o sia maka o a ngana le ia pia ye ni sikolosipi o pa mo na tu fa nau ni anga ia tu ia ia tapena ko ni awale fani ta tu tala ia malato pili of wata mua pele nganga na Savea kama tua ave le fa mua ya o i pa na madira ona elo tonua ele ai se me su langa mole ata mai o tiki e ma faina fa le to pa mota e vai vun fa le to nuna ki mana ya tinai le tele lu tau e se tau la ai ta mai o pa e se me vona mai le ma fauna fa ki fa mia ale a o ai e no i tu malo ma le tu no e ala mai fa na ai o tulanga na le ti lo ia e al tulanga le soi ko malo lo ina madi ne ta ma fai ona tena wale e ta pu inai tulanga le ko malo lo ina mal fa taua ia ole ola malo ina ia ai o tatu ma ma tama tua o tulana vo i polo ke Savea le madi fa alo mai tatu malo ia o teni polo ke te fu e fa ai o yel tu pele i funa to import o le tu pela le mo fai i tu pele o mel ma ta so ani mo nai tatu ai nga lima vai ia Savea nadilo o nai a nga tau fa to ia nga ina so swan i vol temi e pa to va pe mal tu ina ia o le sa lesa tanga mai nga i so swan yo le nga nai tu pe mau mai ma fan nau mai tu pe nei wa fa ma mel malo
tu la tu o le nganga na ia matua o whamianga ni o to ai sa vea le te tap le te te puni ma tala uma to ai mo le manuia o tu no le tu malo ia ma le tele o ni si pa tu la nganga sa vea ia pe le nganga na le tau mafai ia mafai una manuia a oni manuia na se vaenga ia manuia uma tangata uma ma le nganga le mamuri ati pa la wino ka Savea e tu sa mai e anga va tangata pa lo ta uma e te nofo le tu malo e te nofo le tu malo e te anga va ma fu mai o lo e kisi o al mele tupu pa tua mana tua ni tangata ni le no nofo tono tu malo ina o le si paluta ai o le nganga e ho te me po mi e so ni la toni no nofo pa ta yo pia ai atu tu i polo ma fa yanga ni o tu malo e mo se so ni mo ta tu ta io le nganga na ta ia au ne i tau le Peseta-Tamalelagi le tau au vai na talo ha ai o vai o tau au vai vai ia va au ne se me polizia te o no tau yanga so malo va te le lavela fionga ile e le sui fou o lo fatu ma faolioli mo le tai tu malo fa le alili no mera lua ma na tua foi le fa fonga mai le tunu o le tu malo le nei o matou ia so tino so toto so ano mai vi un tangata o le sa tu la i mai le foi le dava i tau ma le pa ingo tu na ia tu le foi sa o le fionga ia ele ngaftasi a fuimono Samuelu teo ati fale ia le lana pa u nei le famsinonga le sa fatino tal mai ia ni fainga fa sulu tu la fono le na mai ai morianga le mai le famsinonga ia le la ua no foi lo ua le o toe o uma vele talola fa pe foi le fionga ia fui mono a Samuelu ia o le sui fa oli la lea o le o fa tu la mai nei ila u mai te watu mal whanongo longo ila u whionga nga ftasi ta ala la auli ngā toloai talata ina whoringa mai ilo tātou nuu sa tele sa poe sa lani whapena i piu o whanga masi u whanga au te talitonu o te lele lātou whātua tuanga ila u whionga ma au te talitonu i ta ilo ia leo o whai atu lava u e masanino o tau valo i mea masau matau nuu lo tātou tu malo le tofi le nale le tātou sui le nā ia le whionga ia fui maono le nā taala la auli ngā tolo ai talata ina ia a mai ale toa whae si e tawa whae ei langona le nei aso ia a whaafonga mai Samoa ia malatai tu malo mo tātou ainga ona tātou ma vai ei lea ma le nganga whaalalo i lau whionga i le sui whaoliori o le mauta mai le tātou tu malo whale ali le lua. Aftai Savea o te langona o se lau le linku te wao e mamuli e tuai o talonga ia a se whaau i oi fuki a wale whaafonga tu malo ia a wale nei a tāpina ia malo e lava le una whaafonga ia o a ua se kamana se e mai tio whaiva mana ia Nā di e lava ai sa ia o le paito maleti ma te panga nau si tio ta ma di e lava ia iso tato nuhu sal sili e manatu tile tau ai tu lapa ai talo atu tu langa fo i loko i tono o tatu palos ia sa avea fo i se mato tu vai salami ma di e lai mamtatu kuanga i panga i tu nai pai loa tuai me do leo no lava ma fai le tau tua i tu tono o tatu
o ma tono sio tato tu malo le ngatai tu langa no foi tono fainga no ia ai tala le lei foi ma tu langa i tato o langa te Diela. ai talo atu ia a fai ai tolo to le ma mailo to palo ia ele na tala e vane ai sila wa batu lava i tu langa fa lawi loa lo ida o vaenga na to te toa o moli mauna o se tu langa lo tau mawhai atu. O vaenga hoi nai tō te ti ia ia o. Ia te a tōlo tō pule. Nā liela. Le nganga e tau atu ai. Pa maoni o lo taitonunga. Ma lo unau ta inga. Ia manuia si o tato i tō. O lau te talo. Ia o lo i nā le tō wha moolunga. Ia le tō wha i ta pāu. Ma le tō wha tupu. Ia i ainga ma ta pāu. Ia ma le mamalu ia i tō. Ia tato i tū malo. Ia au maia lo tō. Maia lo tali tō tonunga. Ia o te a pai ai ma lima. Ie. Maso ngalo. A momoli lo tō wha. Ia i upwhai o ma. Ai maise ia leva tau. Ia tau a vamina o pai o so tato o tuku o sakua. O te talo lea, ma le ngā, au alalu tele. Le nganga, ia e tumu a e le kofa. E so tato i tu malo. Malo whaftai. E sao no wha lalo fo i lau fionga au te tono fo i walongo i tino. Matangi le lei. I le tuleinga ma le sao noanga wha tamali, wha tau sala, wha tau pou, wha tamali i male. I le whaafonga le atunu, le i lawa se vaenga ma se vai pandoa le i o iai ai meise o lo tai tu malo i ona i tu te tele mo na i tu taulangi, ia, nau whaafonga mai o le talanoanga le nei, ia, ma le sui whaorioni o le tato i tu malo, whale ali li lua, lana fionga le ngā whatasi, e fui mono ta ala la uli, ngatolo ai a talata ina. Whaaftei tele lava, manatu, ia, sa whao tile utu o le whai mea. Ma ia whaapena fui o na tō mai langi manu, i le tāpenanga, ma le whaori ori atu i le mauta. Ia whaapupula i le atua. Ia mea, ia malamalama ai le tō wha, ma le whaututanga. Ia whaapena fui o na maua lo soifua, maua soifina ngalo, a le amatu tapu i atu i o whaiva. Ia ia whaamanuia tele lava le atua whaasoifua ia. A vea ue whai mawhonga le tātou o tonu atoa, e maise le tātou i tu malo, a inga woma e masani lau fionga, moli atua ia lo whaanga, ai whaasoifua ia mo le teminei. Tātou toi whailua i fhoi. Pase kua Savea. Ia whaasoifua ia. Ia le nā. O le talandoanga le nā, ma le tātou sui whaolioli. Ia, e esa lau whaalongo, e le ngata i le malu, o le sau e o le lei i ona tūlanga mātango fie, o tuli manu o lona i tū malo, o le ano fale o lona i tū malo, o tupu mai e o tapa au a inga o lona i tū malo. Ia me se foi o lana tautua, ia sila lai e le ngata Savea o se li i pikopo, ia, o se whaiwhi a, ioi. A o se li malu o le sātini sini o le malo o le matanga le wenga o leo. A o se li i whai whaatoanga fo e matua te le whaatoanga talo ma le lafu manu papalangi. Ia e vai o nau ta inga ina ia iai se kolisi tutonu o whale alili. Ma tutonu lava o lona i tu malo ea o tauina le iai a wa o lo utou whaafunga tu nei. Wa le valana whaile research le. Ale sui i lea, o le alu le pasi, e tā la le alu i le tai au, tā la le sau i le sifo i mātou nu, i pautasi, i whanga malama i le mea o lo ofio ai alo whanene le matua. Whapea fo i tuatanga lo mle se amalo la tula i atu manu vau manu mamalu i a whalariri. Ia wala vela ngai au, le kolisi, ai laku i le kāla, e koe kāla lo sau.
tae au fiaf. Ai ko fia la ka maki lea o ngai o e sa o le lei la wale sa unanga le fionga ia fui mono. La uli tala taina, ngatolo ai tala taina, ia talo fai le tau mawhainga fo ia le neis, o le fwela u tau whaafunga tu iai. E lua sui le ta mo e mai o le fast i tonu i, ia tātou talo sia ia. Ono le manunga fo le whape spiliti ai palota i le valea. Ai o te talitonu. E ai le sui le fast o le atura i mai i ele ai maso o masalu salu. Mauti noa le lei. O le no winga le sui le fast tula i nei i. Le sunga le di e pikopo. Le afionga le ngafitasi ta ala. Ia whapena fo. Ia ta ala le la auli ngā tolo ai tala ta ina. Ia nau whaalonga mali tātou tunu. Mali tātou tu malo mai lala ma papa au nei wa tātou e pawa kire le mea. E lu watu po le alfa ngā pārota lai o. E lu watu ai nei le tala mo le upu ma mea whapena mawa ai le manuia o tātou ai ngā mole lumana i male i tū malo. Ma tangata uma tāua tele le ola a oa o ina o tama ma teine ma le tūpulanga le lo vawa i tonu le i tū malo. E ma whainu whaisi mea uma lava. Ai ale a oa o ina tama ma teine. Ele ma whaio na maala malama le whaatino ino a tina e ma mea uma na a tiri maruwi ai i le tu malo. O le utoi lua sifuru ma le 5 minute o na tale o le tu lai. Tonu malo le whaafonga Samoa, whaafetai i lau tapo inga le neaso, nisi o lo malo lo le lei, ia whapena fo i nisi o lo ngā lurue o lungo o le ala tele, wha malo atu, whaafetai fo i lau talia ina le lei. Ia o le leo, ia mawhoringo le au nei tono lo motuku sape ke ika ia kiau. Ia. Ai ka mai whali i kia ua ki kilo kwalu ki kilo mai. Whai e tu au tala ala au ki aka kuamawe. Ia ala ama se mea o ma ila ile. Nā mea na pawalea o le whawhitauli o oe. E le uma lo fia wawa ai mai pe ia teau. Ma lo fia whalongolongo mai pe ia teau. Ma aki nguo ia au tala e watu ia te oe. Ai ke loe sa. E ma kwa isa o le ma. E lei ma vai foi. Tātou o si kako siva. Sa wali i o le pō. Ia. Le au foi pese le ifi lele band. Mo
Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa.
this update, we have 160 new COVID-19 community cases today, and that is a new daily milestone. Most are in Auckland. There are 7 in Waikato, 1 in Northland and 1 in Canterbury. Emmy Mackay with more. The Canterbury case is in Christchurch, is a recent returnee from overseas and doesn't appear to have any links to the city's other current cases. They tested negative multiple times while in MIQ and are fully vaccinated. Further testing will reveal whether the infection is historic or current. Of Auckland's cases, 8 are in the Edmonton Meadows retirement village in Henderson. There are now 4 members of a southern Kaipara household in Northland with COVID-19. Investigations continue to determine any links between these cases and the outbreak. Of the Waikato cases, 2 in Kawhia were reported yesterday. 3 are in Hamilton, 1 is in Te Awamutu and the other in Otorohanga. A plea to residents in Auckland suburbs that have a high COVID-19 positivity rate. Health officials are asking people in Red Vale, Rosedale, New Lynn, Wirri, Drury, Henderson and Manarewa with symptoms to get tested, no matter how mild symptoms may be. The Ministry of Health says the risk of unidentified cases is higher in those areas. Yesterday, 91% of people over the age of 30 had or booked their first vaccine dose. 88% of the eligible population have had a first dose. 74% are fully vaccinated. There were 42,755 vaccinations yesterday, nearly 11,000 of which were first doses. Counties Manukau is 7,000 doses short of reaching 90% first doses, so all 3 Auckland District Health Boards will pass the mark in the next few days. There were close to 13,000 vaccinations in Auckland yesterday, 2,591 first doses. Thousands of people have marched through some Auckland streets protesting COVID-19 restrictions. The rally, estimated at about 5,000 people, gathered at Auckland Domain for the third Freedom protest and then marched on to Newmarket. That's news. In sport, champion kayaker Lisa Harrington always knew in the back of her mind she'd be committing to the 2024 Paris Olympics. Our most decorated Olympian is planning to feature in her 4th Games after a stellar outing on the water at Tokyo. Carrington says the hardest part of the decision was dispelling her thoughts around other possibilities. Am I going to be too old to have children? Can my body withstand another cycle? Do I want to keep pushing myself every day? It's like you have all these choices, because before it feels like you don't have those choices when you're leading into the game. That's the only focus. While there will be red roses scattered across the field on the opposing side, Kelsey Wills is ready to bloom into the next phase of her rugby career in the black jersey. The Bay of Plenty lock will make her test debut for the Black Ferns when they face England in Exeter Monday morning. That's sport. I'm Bruce Russell. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitua so le vai aso. Yo le atatala tu nei tato foloa. Ule oe. Ya oe. Oi o maka meki. O fe mako ka meki. E se iusu a te vania toloa. Na kasi mutialo se pese fa manuia yaswana uma. Olo celebrate on this day. Tatala umatai mafutanga mafana elemo ele filela metafa aleanga ele loa lawa ele loa haunga leolanga ma ai ita une ya fe imala a amoli e ele voisi I pesile ala mumu o ufuai le ala mumea maka eki e ile ka avale fui mu yo lo fa ali futaro you know brother ole ka amu fa afeka ya se wa ile susu fainga kaleanga lo waso e wo makua o ela opako besto nga sale mafia fia ole wale lo anko manguia kele lo waso fanga e fale le ba e mafau o e mo nga oi ile fale kai ese o ifa lave ko si o e fa ingu la vai kale se le kai fasia sia o peto e a e malo vale relax my sick fire ula kama a e lo sikama
se fai saukala. Ta tala umatai mafutanga mafana ele mo ele file la metafa aleanga ele loa lawa ele loa haunga le ulanga ma ai ita une ya ve imala. E sumadere o onga pe ako i ke pakasi ako i kua i te songa au matua i te whaakongu o i kamasasa ale ya yo ke de whaapea e te aisanga o le poko pe a e valea whai whi au i le ahinga o lenge i o langa i te skauwanga moni manuia papa i loa cheers vai lau sapa ke i wapa umu whaamatiri ko kongoro mangava uta lau ke kia mai se kip whaasoso atu uma i tamaiti shele Ta tala umatai mafutanga mafana ele mo ele file la metafa aleanga ele loa lawa ele loa haunga le ulanga ma ai ita une ya ve imala. Sunga siva mai pe o so aso whanau le nei se manuia o sista ilo aso whanau le nei ua sauia whapitoa mo o e whamana tu ai lo soi fua mai ua uia mai i le manuia ai mua mua vi ia lea tua mo le nei malo si ua maua ua tali ai le nei fia fia ka whiki mai lo unu miti ka won't let me on his chair 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. He looked down into her brown eyes and said, say a prayer for me. She put her arms around him, whispered, God will keep us free. They could hear the riders coming. He said, this is my last fight. If they take me back to Texas, they won't take me back alive. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke cleared, oh, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. She reached down and picked the gun up that lay smoking in his hand. She said, Father, please forgive me. I can make it without my man. And she knew the gun was empty, and she knew she couldn't win. Her final prayer was answered when the rifles fired again. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. The battle stopped and the smoke cleared, oh, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. Fitu angelu sepanaia, le fatafai tauranga lela. I realized that it's more than just me. It's about our communities, it's about our families, my elderly grandmother at home as well, and being able to ensure that she's safe is the most important thing to me. Help protect the people you love. Visit bookmyvaccine.nz. O oios tama Samoa, i te fiefsotai maisi tama Pasifika, e fiefia e whailo antu le Father's Fono i te taia e le vā. O se no whanga saunga le mū e fiefsotai ma whaaso ailau sa valinga, i le avea i o oim tama,
Sa ilifsosani na ia avea oe masetama pito silio na lelei. Awai i le Pacifica Dance Club. Le sitala i le leva.co.nz/Fathers Fono. Leva, igniting communities, creating change. Warm Pacific greetings. Are you thinking about buying a car, a house, or planning a holiday, but you're unsure how to afford it? Perhaps you need a financial mentor. My name is John Saluni from JMS Chartered Accounting, and we're offering a free mentoring educational program to help Pacific families improve their financial literacy skills and also a pathway to home ownership. Please note that spaces are limited. For more information, please call us on 0800 567 228 or visit our website www.jmsaccounting.co.nz. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Well, if I forgot to tour my oil to Fongo Samoa, Radio Samoa, so Liba Vatolu, Mo E. Okilani. Yep, Savea Peseta, so Yuli Al Harrington, Lavea in the day for ya, Wodio last tonight. E le tato por kelame masadi o le tulituli au pupea e le totelo le tunu male lalolangi e mai se fo i Samoa ioi e le telo matau putato te talanoa ma whaasoa fo i ai matau whaapula pula e na ia mawhai o na nofa sila fia e le tunu a lewa mai atu le talanoa ngā ma le sui whaolioli ma le sui whaatu fo i leo le whaatu tua i le tua Samoa uatasi i lo tātou i tū mālo whale a lili numera lua. Ia, le nai au fia ato ai sa poe o sa lani, wape nā fo i sa le sa tele, ia, o lo fisula, ia, e mai se fo i piu, mawhanga mautu lai lai. O le alala le nā, o le lau lea mai tau, le matau pule nei, ma le, ele ngata, e la o whanonga so se taimi lava o te whaatala noi nai se sui. I taimi o le tātou whainga palota, o loma le whainga palota. O e nā e masani o na au maua ile la ngona o mawhanawhana o se sui e tula i mai, ma o se tangata fo i ua tofia e le tua. E la ngona i upu, e la ngona i le nganga lo mamoli ai le savali. I le nganga whaaloalo, ma le nganga lo to maulalo. Lua, o le tangata e marama lama le lei i whetū pupula o lona i tū malo. E peila o na iei ia le a whionga le ngawhtasi le a fui mono, ta ala la auli ngātolo ai tala ta ina. Ia le fōu tō whaafonga atu. Oka okai. E ai o lupo tea mai i whale lima. E le motu tele i sala whai. E tofi lau i lona ainga salvalasi. E iwa i le motu tele i sala whai fo i lava. Ia, ai le ngata fo i le nā. O le whalasi. O le whafonga o ala o sina i te tonu o le whale tolu ma le vaina lepa. A le fui whale o sala valasi. Ia, ala o sina. Ia, sa mare toa i te tonu o le awhio anga o pia. Ia, tele isi suafa mawurulunga. Ia, e maise, o le nā o whaafonga ba i eile tātou o tunu. Lo tātou tū malo, le nā, au whionga i le tama le whale lua. Lau whionga, ia po lau ftelenga fo i whale a whanga. Ia, e maise lau whionga i le aloli, paitu mleifi. Ia fasino i alo le lua, ma alo le tapsatele, o alo le sala masina, na malu i le ainga, tali malama. Ia, whapena fo i le awhio li sauma ingoa matua. Ia, awa, ia tofu fo ia, ma malu fo ia sa tae le ava, pa o ma le tu vai. Ia, o le tātou sui le nā. Ia, o le tātou sui whaolioli le nā. Ma o te tali tonu fo i wa tāpenga. Tāpena le lei, le ngata i lea. Ea se au tama i tala leo u te watu nei. Awa, se to tele tama whanau le kalesia Yesu Keristo lau i o asangutai. Le kalesia mamona ua masani ai le ingoa le ama le walawi loa ia. Ua sao fia, maulu fale atu le mau te whono o le palemene o Samoa. Whalanga maia, e le malai o le whautu ngā tangi le atunu u te tonu
Numa lai te whau. Ia, mau le ala fo lea o te mtua langona ile ngā whaftai wa o le sui fo lea. O se tasi o epikopo alo I wha alo ngia fo o le kalesia Yesu Kiriso lau i o asungatai. I whale alidi. Mau te tonu fo o le aia i le langolongo sua le kalesia. I lea fo I tamalii. Ia malana tau mwhainga. Ia mo le wha mo le tofi o lona I tu malo. E le ngata la o lo o umia fo ia se tofinga mawalunga o le kalesia. Ia le fo I ua ofolo na soifua. Ina ia mawhai. O na whesosoani I upu whaia ale malo a wāse maruia o lona I tu malo. Ai la walunga ai. Leingua ole ainga. Ole ainga. O whea te sulu iai, e te sulu e te malu I lou ainga. Po o whea le lalorangi le nehi, e te anga iai. E whesili rama, o ai le ainga le tamalea, o ai le ainga le teine lea. E te tua I lou ainga, e te malu fo I lou ainga. Ia le na, ta ua tele le whaatale noanga le nama le nehi, fo I sui whaolioli. Ia, matalo sia ia te tai iai, ia le finangalo, ma la ngona o le tu malo. I le lato sui, ua ta pena, a wā whalanga maia, o pufai o le malo, ma le tu malo, whale alili lua. I te tonu o le malai te whau. E ai no whanga yolo whaatino e nei, I le tui, I le so, e te tau ona o whailo I a te oe. Ia a wā fo ilo sila fia whafte I atu lau fionga ma ilo, Willie Yandel, ia, mo le whaalawilo ina foi. O no whanga nei o le Niue drive-through at LDS in Mangere, Robertson Road, rana winga. Ia, tu sarape ta una o Niue. Ai o ma iei pia. Ia, Samoa, o Tonga, o I lava I le I whaialo na tui, a wheloa lava I le Robertson Road e le mauma le mauta o le fionga ia whamuina. To le tai David Tua, ia le whare sāke lia maanga ia ngale le kalesia Yesu Kiriso lau pia sungatai. E Robertson Road, o whaangasolo I le tui I le so, a ngā iai, ave iei le ainga pēr whai, ele I whaia I le tui o oe malau ainga. PIC Ranui, ele sunga le whawhiangainga I Reverend Pelu malau la tō fōi e kalesia, o whaatino I nāle ngā luenga ale whono, I Westgate, Lesi Vaenga, o avanoa le nā fōi mō a inga o tangata atu moto le Pasifika, a ngā I nā. Watu le wha maloma le whaafitai, I alo matapa whanau le atunu. O lo tai mua ma tai matali I tutonu o whaalapu putonga o soifua maloloina. Pulenga wha I tu malo. Whapena fo I whaalapu putonga. Ai maisi lava I ate o tau o whaafengainga taulangi. Mau tau whaletua, mau tau e kalesia. O langolango ina le mau le nei. Ina ia whaatino. Ia ma soso ni atu le matanga aluenga le soifua maloloina, le minsta o le soifua maloloina, Chris Hipkins, ia, whape fo I le Covitis Fumareiva, ia, mai se fo I le li foma, ia, Dr. Bloom Ashfield, ma le fionga, le tamai taik paramia, ma le ofisa, e le fesosoani ina ia to telenisio I tātou, e whaia tātou tui, wha malo I le fono, I West Auckland, whapena fōi ia le whaaraputonga le malanga mo le soifua le lei o le mawhauwhau. I Henderson, ia whapea fōi lau fionga. Lau sunga le ataua, John le ataua, ia whapea fōi ia le fionga ia mailo Willie Yandel ma le to tele o le paia o tamali I mawhailaunga. Whaletua matausi o Samoa, o lo o ngā lurue I ia fo I matanga ruenga. E ngā te ina o nei o Tara, whapena fo I Mangele, o I Manurewa, o I lato uma o lo whaatino ina nei sosoani tā ua. Ma moli atu lea ngā whaftai. 5 minute o leo mo te ai nei ia le tū la e tolu. Ia, nena, o le tātou whaasisilanga tā ua lea, ia ruaru lava, kau ki o mero fo I ngase o le tino. Ele ia sisi me kua ia.
Alili. Le vai o le ola. So soani i ngase o le tino. Pui ai foi oe, ma le toto mawalunga, ngase o le fatu, fa pena foi o na toe fa ngā solo, ma le lei i le toto i la toto ma vaenga o le tino. We pay o le blood circulation, high blood pressure, fa pena foi le toe, fa so di atu le mama. Ia foi le lo kaupungi lau ma ngava, foi le o le sela. Le vai o le ola. Savea's family vai o le ola. Ia fa pena fo i le tulanga le toi fa leia fatunga o ma le ngase o le maiate. Ia fa pe fo i le suka ai maise. Ia fai ua matua ia a fia oe. Wa le mingoi e o i fo le ponga i violo kingo ma so ongo ponga i pe songa mingoi. Ua le mo fai funga konga songa mingoi. Wa makua i e kinga inga le ngungu. O le tali le mo oe le vai o le ola. Asa vemolo na au ainga. O lua tasi. Lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ia, lua whale o tātou o la o iai nei o tara leisi le fionga i le saoli ia tuala tau wā tino tau pa u ma le whaltue a peka ma le tama o Tino Junior. Ia ma so lātou fwoi a ingoi. Nā, i le numerous full le tolu Lappington Road i o tara e te maua i lau vai. O le ola. Mawai foi na malau vai a voka sosoani fa mama. Cleansing your internal, most important, crucial organs, internal organs. Sosoani tele i lau vai a voka. Ia, fa bena fo i lisi tātou fale o loa o fatu i da i Glendon, numera luas fumale lua, Templeton Place i Glendon i Manurewa. I le tuafine ia Malia Olive, ia whape foi ia le sunga ia Yosia, Maretta, ma le tina matua Sarah Brown. Ia, oi nā, e hanga i ai, ia le tuatelo le tātou tino. Ia lo nā, wala au mai pēr, text mai, nanga le whalika ko porokala me wharevelade. Text mai ia le numera le nā, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu, watu le wha malo, ma le wha aftai, whaftai le tua o tau nuu ma le manuia atu le vai Salt Lake City, Utah. Tau nuu ma le manuia le vai, ma ta vai anga i Tacoma, Seattle, Washington. Tau nuu ma le manuia San Diego, California, Compton, Torrance County, California, Los Angeles. Ia whapena fo i ma Alaska. Le numera lava le nā. Hawaii, whaafitai o tau nuatu wai pahu. La ie, whapena fo i Sunset, Haleiwa. Ka whiwhi, talo, whawhitai, ua o matau nuu le leile vai. Ia, maise so se vaenga o Australia. Meleponi, ia le nāu o tau whaafonga. Oi fo i ainga o whaile vai. Whaafua se inka kope le ngā mea. Ale eile leibo la aingo Savea, le o se vaile nā la aingo Savea, nā ua whaira. Pune ataka teina. Ia lo le lei ai. Le tā ua le history le vaile rei. Ia, malau vai a voka. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu whataro whatu. Ila uso le fionga le sao. Tialino, Samoa officer, ma le filtua, whapea fōi ia le aingali i nā o le hanga. A pea fōi tina i a Diana, ia masio lato fōi a inga i nā i Fred Street, o ne hanga lava. Ia, ma le tina matua i a whauta, ia, ma le tambo fili, masio lato ainga, le fitalinga i a aua paau, i nā i Glen Innes. Whatalo whatu lau fionga muri ang tele, La Sela Dominico, le tina matua, ia whapea fōi a La Sela ma le fionga a tau ili, pura o fionga fōi toa, ia meise le fionga mangu The Rose Dominico, ta lenga ia aua paau Peter Dominico, masio tau ainga, whaaftaile mafuta mai, e le au nanga ma le tau tua al siu fongo Samoa ma Savea, i le tātou porkalame o le Tanoa Ava, se 4 minute o te aile tu lai tolu whatalo whatu le tamamatua i atua sā ma le tausi, i nā i Avondale, Canal Road, ia ma le aingali, ia me se fōi le fitalenga lata i moenga, ia ma le tausi i atoe ma le no whālo, ia whapea fōi o tātou ainga, o uso, ma wō, whaaftai mo le whālo alo fōi le pōa na pō, sunga i asua, tu sani alii, ia po lau fionga fōi vanga nā, ne mia,
Tusani, aloli le soifu mria, ia fa pe foi le faltua ia le lua ia li lila male no falo. Tātou nuu uma ina nuu oli I Avondale Canal Road, ia whatalo whatu, whapewhole tātou nuu wale whei loai. Ia taluai le vavao, ia malolo tau sustai me le lava papale fo e ono sa iai, le kako le whei loai. Ina le tulimanu I New Zealand, talenga ia ulungia, o ia whautangia pale ai sina ki tiona, ia male mamalu o tātou mawhitanga. Nā, whaimoa ne asiane ia leuso ia silao, longo ua mata na alu teva, ma kifa sora I luare awa. A taro whatu na ia uo, ave pasi. I whale pasi bāne I o lea tunu u leo lo o ngālu ruai nei, pe o na iai le Go Bus, New Zealand Bus, le Richie's Bus, Northwestern, ia mai se foi le company le Yellow Bus. Ia ma le fionga ia lua mun vai. Tia lua mun vai vau sea. Ia ma le nātou foi company pasi I Avondale. Ia. Ai ma se foi ma le au ave taxi. Ave taxi, lau ave Uber. O mata I meo fusu anga le ave taxi ma le ave Uber I lesi aso. Le mana tua la. O le tasi lea company fau lea ua matua olo pala ia le tele o pasesi. O meo ave taxi. Ma meo ave upa. Mana tua ele o toe mana o mia se mea fau le tui lunga o lau. E ta umai o le taxi po le ta vale lau pasesi le da. E tele la ina fau ele au upa ia le. O sa o ere ngongo le whai ngonga kua le me ki upa lau vale le mapeva le mafo le lau le whai ngonga le upa e polo iupa I ka ilo pule oe e le saka kou ingoa ngā me ia mana tua la o mailo la company le nei o le iupa po le upa ia wa pe wa vave o na lato whao ina ia le tele o pasese sa masani o le telefoni sau le taxi e alu e tu le rank e masau I forisi ka avalenga whaktale awafia Yo le tāwale ala tau ai ngalai alu e mori lang pasisi. O te le ai ala competition fo le mara tau vanga I le valea. O le company fo le listala ina ni ana. E le stala lava le personal driver alu e mori. Tu sa le ale mea le o tu lai mai nei. Ia ma company fo I le sa tātou ao e rent mai ai a tātou video. Meo videos fo le ia. O le fale video, ma le fale video. Ma sani tātou o ma ia videos po CDs, po DVDs, ma mea wapena. Nā ona tau nuu mai I lunga o le marketi o le company fole, o le whai ngoi nei o le Netflix. Ia le fau amata, mo tāpunia le tele o la ma company whatau video. Ono o company fau ia leu o mai nei, le Netflix. Ia, silsila la le swinga leu ia nei. I le lua vai aso o le o toi ai se mea ta o se Facebook. Le ia o ia le whaatula ngana e se fo le o le a whaalawi lo mai fo linga o tangata wale la su e a toa. O ai oe, le ale whaabao linga oe ma le ata o lo wasu whanau o fete no fuai. Lona winga, e le mawhai na e toi pepele o me alu e whai se meo se Facebook fo lea. Wa maua tai ale lei o I le mea lea. Ia le nala, le au palau vale. Ia, papena. Vai, wha mole. Spela wha le lei mai le ngole. O le upa Ia le nā. Ia, malo Amelia. Malo fo I asunga 685. Ia le ufa mai o le uba. Ia le lei. Pule a olua pule foia. Ia. O le si lava ia soa to le a to e whaata oto ma mai o le leiba I le wha ngā ina o le Facebook. A wa o leo le a sui le ingoa. I le metaverse. O le meta o le upu wha e leni. Wha mai to see beyond. E te wa ai mamau. A o le verse e mafua mai le upu wha peritani. E follow le universe.
o le taʻamilusanga ma le taʻali o li onga o le paneta ma le lalolangi. O le lalolangi le dei o le tātou te o le lesi lalolangi o le o iai le masina o le la maisi paneta ese. Ia le nālai mo le upe le nā o le metaverse, ia, po o le mamao atu o se langi o lo o turi matai ma vavaai iai. Ia kai maanga ia fo ia mea. Ia, lelei. Toi titi o na mauala ia leo o ni saia nisi. La tau te whaia ni spare parts o tangata. Tau whale tonu lo mawhau. Ia la ua mauala spare parts o le me. Mai e sisi mawhau sisi whai ai whaionga e whao ngai. Mea whapena. Awa o mea na o lea ngai matuli matai ai. Ia mionga fo ia le larolangi ma le sao le to mai whanei o le po. Ia ma le ata ma mai o scientisi. Ia ma tangata ese. Ala tātou wo e tāle pese. Tau langa tanga loa. Wha amaduia tuai ia te oe le nei aso. O au mea o whai le nei teimi. Ia po oe nofo mai mafo i sau mea leanga e whai sis tangata. Ia tau langa tanga loa lea mo oe. E ave ese ei nā mafau leanga. Koe whawhonga pēle tautua mo oile si whonga o Samoa, le radio Samoa, su lima i vitolu a moe au kilani, wa luas fulu minute mo te aile i tū lai. Tolu mana tua, ala awhai tū lai, muni muni fwoi leo le tātou pora kalame. Tāle i tū lai wha. Iau na tātou tau mā mai fwoi leo, si au lia le pora kalame o le fiafia nā nei, tamaiti le ftelenga a seu manu, ma tā whai, ia ma le mamalu fwoi o le vaenga o le tupulanga te le vau. Ai ile taimi lei o le ua mafuta mai te lenga ia fuata ia po le tofafo ia tungsia Pio Wilson vai se fo ia le tato wa faleta vale o le pule le o le faleta vale Omega Cars ina ile numero luasalau Cavendish Drive i Cavendish i marukau fatalo fatwa i lo te lenga tungsia ia malo le soifua maduia. Yeah,
se fu ma via foi fatalo fatu la opionga Savea ia pe tene depois la sunga e li pasalau ia fa malo la tu tu fa malo fu to wa sai ia ke na le foi fatalo fa Samoa tu langa palute ia da fena lo so file tu societa poinga ia so fa ki dole e fina ngalo lo ta so fa aule langi ia ke na le lo Samoa ia fatalo fatu to shema lo be ka le ni tu la ia fa malo so suma ni so be malo fo nga rue wa vai le sa o le talo le tau no wa vatu le aso na nafi ole so po le lata le tau le tolu ia po le te fo le tolu le ava ai ia ole a to ulu ia na ti munga e o la vai le po na nei fa solo tua i le aso tau lo no winga e summa i le timu tau ia mo le upfolo le ava moli tu lunga ole na fo ia social media ia la kala e ke loku pe ka ke o Con esto que balo que balo in la ia le na ara o bo fo venga o bavalo le finga palo ka vo le ale a fo ia le tatu o tunu ia tau o vavalo le tu alu ye tuala taunu o vavalo ole a tu le malo fia me taunu ole tele o meu te vavalo e fa maku le va o vavalo nge le su yo fale ali dio mako ku malo le ngo fa kala ngonga nge ole su fo le ngai tu ole su yo va o ka fi su ele ia se me o se ole a fa ma sa le fo la mo vavalo langa ole mo se matal no nga mele fionga ile fo le komsino le fau Harry Schuster e mau al tangata le na Lavea ai le tangata ia si tama tele fo le vai tele le o pe o tau fa ngalo atu e mau ala yo o te e mau anga se ko si ale mele te ma o ke valo ai ia valo in melo loto si avungi ko singa mesa ia le na sa le ia la le alu kupe nge me asa wa kasi kan kai malu ia ai le faina o tatou le fa lango le laki tatou te fa lango o le mel na o le laki o na o se me fo le fa popo au tatou te fa lango le ngaluenga le ngaluenga o tiute o faiva ia male lo fa mai o le tua le ia sa le ia ai fa si le pour fa solo tatou ta fa au ile ola mal malos ia le la tata la noa i ta vale masao le tunu awa le na lava e mafai no tu tala no le telefoni ia mafai no le appointments ia ma fio atu ia ma fai la auto feutunga inga ma le tala no ngol sao le ia sa le lamba sa no nga Savea yo sa le lamba sa no nga fai no le page o mega ta o le website o mega ka ngai online application ngai ko ma le email mai upload mai fa mo o tu pe maua ma le bank statement ia fa pe ko ma le license ya kina ko no fai po ina fa kino lu te fongi te a vala au mai nga los le ma to le application ta to mai ta fa mo le tara yo malo fa tai ia awa ole sapati le so tao o le tulango ia malolo fa malu sapati ai le finga ronga to mi sile la sa ya malo fa tai Quando c'è la sole sa tu spai malo lo lo ta tu ta pa au le langi na la yo tenga le eso yo no è malo lo la se tu al nala me mana ele tatal nonga wai al fa solo atola vai ta vale ma va no le fa ta wai al nala fa ta wai ma wale tu sil na sa wai yai le aso e malo lo ai ile tu spai a le au tele ma wala vel tu spai ia se mau fo le fa pe ma yai isi ta poinga e sao na o e fa ile tu yo le covid e sa le lo ia
e puleane no mokoe na ia tamba pula ta le la lo na ia va yo e mai mai na pa pe ia se vai foi que na boni ba case wa mo mai foi ni ya so yo la ono su puru olo se tele yo e matau tia ia que na ne foi ala ta ko coloca e fa pe de botolo yo e ia que na ia Savea ya manu i la tani a misi rata ngata solo ko kalame le to estele la se tala tonsia e de que la se tala tonsia ole le so le nga la pa tai e o ka tu ngai fa ponga men manu le tinu una fanga inga le fanga inga le to tula mi ka onisi na fa tau tabale walo na toru lo na fa tabale o ai na fa tago ti le mi ka ono o tu langa ia na familia nga mo tolu tau sanga ma tu te vai o tambali pero le ma te ya moto abelo meka tas ole one stop tila e pore ka tila to ia pa tolu tambali e mo ia fa tinga po itika tila fa tolu tambali pe linsua yang mo wale le tanta na to ye e me fa la ye tambali ta tula ba pena al fa tambali meka kas pa tolu tambali mo foi le sele ni fa mama venga foi le fo le refill fee ai tolu to sanga mato ki ba u wali ta vale de bon fitness ele to le tupe yo e registration list ala non ta vale ele to le tupe yo e ya che na le fo le service non ta vale ele to le we se tupe ai na le pa wale me lo tupe le service pe be ho le be chia pa to yo ta vale ali ton mo langa ta le solo ta vale pa nga me ame ton wanda me sala tonga ola ale to pole le si toluto sanga mai le aso ata volta bale yo e tele foi ta vale fait filinga yo e tele ta vale fait filinga to tele ma costo por me mon me man me sa ole sabia tele ta vale fait filinga o tatu long o van to pick up SUV ta vale la it o spo cars ta vale el kise ye man ta vale po ya ngade upa ole hybrid po le fa ngai business de upa ya que no es tele na wa ya que man ta ten Savea ya na pai tu mai man tala mai ale lu sala que be distract man ka lu sala que be distract man ka an crua ai we train mai se pa ta ta vale me ka ka que man la fe di ma sala ta te ava ta su ta vale ba ngata que piki apu o le special la to yo que ko piki apu e lu afe ta la le fe fi yo e lu afe le fe fi le piki apu ta ta ye to savan ta dia ya bailo ma tu ta le digital to sa ya telefoni ole oiba lua fitu ni mabalu ta sidua oiba lua fitu ni mabalu ta sidua ya por telefoni te ya ma mi so ani ole olu tasi pa pituono lima fatasi olu tasi pa pituono lima fatasi ya sumai to ani to sia au por ta vale pe te lieto sia ku sta to doi ai fa tai tele la ma uso va tai no fio te be ma tu no ya man me tele o pai pa mole al sabe pale ta mara ya le la lo va tai familia tu le tu alo tele mo o le uso tato felo e pe mo sa panti ya ta fa so ia ya le na le telenga ya fuata le tofa ya tungsia Pio Wilson o le ripule na le tato fa le tavale o fa ingoina o mega cars le tuatu si lua se lau Cavendish Drive i Manukau. Ya manatua tau na e vili i ai. Ele mwhainga e rakua, e sa ele kua, e punga runga le pā, e ai o e maili. Ole olua tasi whawhituono lima whatasi. Wala au i ai, ia o na seki leo se taimi fo le te lua whelua i ai. Ia mawhape na fo i o na sosoni atu i le tulanga o wheutunga inga i se tau talawhenga o se ta vale ua tau e lau silsila mamana o iai lo loto wa e na nau iai le au le tele o le tavale ia le na le pese va vai iai foi afa tolu le tula e tolu Pacifica e fia e whailo antu le father's fono e taita ia e le vā o se no fuanga saunga le mu e fisa utai ma whaaso ai lau sāwalinga i le avea i o e mtama sa i le fsosani na i avea o e masitama pito silio na le lei awai i le Pacifica Dance Club le sitala i le leva.co.nz/father's fono leva igniting communities creating change
I realized that it's more than just me. It's about our communities, it's about our families, my elderly grandmother at home as well, and being able to ensure that she's safe is the most important thing to me. Help protect the people you love. Visit bookmyvaccine.nz. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Fianga sui filoi o le nei fo I awa uri o le asu tona I le perkalami Savea mo le Tanoa Ava. Take it easy. Fianga na le Dolphin Boys ma le pese wa fai ngoina o le tautonga fatalo fatu I la uso fa pele pele sua tolu manave misiluki famuina sua fatalo fatu balol se fomuia ya te oe ma le fatua ma le aingali ia fa pe foi ona fa balo atu I ngā ruenga le lei sa whenga iai le so ia matalo sia ia tonu le fa boi moe I nisi foi musika o lo o tapena ina ia ma o lo o fau le lei ia lo na tulanga mo le temi nei o le kemi kongwanga ia pu e musika o le temi foi le o iai se veves file mu mea oma e te alu na o le studio recording studio le si fala be lave lo mafu fau sa o le leilo mafu fau I upu o le fati ma le winga o le pese ma le tangata le fata tau I le pese ia po la fo le autu o le pese na fa malo tuai I lau sunga tolu manave misi luki sua fawina talo fatu malo le sui fo manuia faftai fo I le mafuta mai le tato por kalame fatalo fatu I le fionga mulianga tele tuli o pupu Joe Tassi ia ma le faltua ia Molly le no falo ma le aingali I fa pena fo I o povi ia o mei to alo o pako o pe fo I mamoe ia ma solo fanua o le tatou fato anga I nai hunua wana paule o le fato anga usu stai tele me ola wow te mafu fo le lo ka ikor kan ka falo ngo kamera e kele nga fai kala fo le soko inga ka ya so ya toli ala makwa le fa longo ka mai kiki le o e vala awo kulo le mai le saula ko le mai le vala awo kule le kai sau se e fia nga vala awo e kele sau va tu fa fonga le tu o tala mali o tala sau o mesa sau ana e fa penala fa tonga le tu o pupu male tina ya moli po o fea a wai te tu atu lunga le mati e tilo le lo e pe fia mai le fa longo mai ia meo mamoi e tasi ale le whistle le vala au a muri anga tele e vaila le tamo mo e mai lunga o meola ta mo e mai lunga o mai e to vai le to ina ma o fa longo tu e se ale ngana la tala noi
O fatu o ele te Talanoa le imeona. O le ngangana meola. O le ngangana meola. O fatu tua makaukia ia upu ia whamai te lo le ngangana lea meola. O le ngangana lea. O le ngangana pa Lele fai a whao ngā mai e isi lunga lau Facebook mo lau. Mai ana te vai i ngangana na meola. Nai sau lunga. Nai Talanoa mai i a tangata i lunga. Whatu langa o tangata mai o tangata a wala tau whao ngā ina le ngangana meola. O whatu, talo whai. O i la lea o tuaile mea whamai lei o i o lea fo i e tau whaatonu o tuai i a le ngangana. Ma moe o povi o puaa ia pe fo i mere pako wai kaule fainga sa vali le mere fu o le pako oka le matautia o le fa to anga ia lo fa fonga mai le fiora murianga tele tu le popo male ainga ia fa talo fa to le tato por club fa talo fa tu ile to fide ia kalala ma sionari na Winthorpe alo so fo madria ia fa te fo ile mafuta ma ile tato por club fa talo fa tu ia Simauta Ioane. O lewe mai Simauta Ioane e tilo mai tanga i ane le road show le nā le fast. Lea na whaia nei, wale tu malo lea. O lea o lo tu lai mai ai le fionga le tamai ta i alolo ma tauama e seta mata i tūli. Lea na tu lai mai ai to le fua ai ono whawhisi. Ma vea i ma whonga whtalai o le tu malo nei mo le tele o tausanga. Ya te ua tu lai mailo nā tali i mauli ai mauli anga fōlele le petitions man whātou sina. Ia, ma le tō tele o tangata na pālo to iai, ai le no nofo i le tu malo. Lea la na tō tu lai nei to le fōle sa iai i whawhisi i le road show lea. Ia, ma sāu noa i fō i le fionga ia to le fōa. Whawhisi. O le sa ve ma whongtalai. Whamai. O le malo lea ua tū. O e lango le malo ua tū. Ai mana tūa fo i o nai vai teibi atua o le i malo lo le ia le fionga ato le fua ma malo lo retire mai le na fua. O le tu malo fatasi ai male na fua le fonga fitalai. Sa ieila na le tustu singa le na amai e malo nata. Na i sau noa i nisi o whaipule sinia o le hero PP, a le HRPP. Ina ua pasia le tu la fono hawa i ia la fonga whaifi au. Na sau doa i ato le fo. O le pasio le tu la fono i hawa i la fonga whawhenga inga taulangi. Ile le atunu ua atua. O le amatanga lea, o le malepe talalau tasi, o le HRPP. Ioe, a wao se vaiga sili o le matanga, ma le wha moi loto. Le tongia o le tulafono, o le leususta i o le tulafono, ma le tongia, e a la fonga whawhenga inga, lea nas, ave whatutula i umai luma o le whamsinonga, ta whewhi le nā mea, ta whewhi le nā mea. Ave au na le tua e whatutu la i luma o le whamsinonga. Whamasino au na le tua. Wau tau whaoa mea le tua. Ai au tau mumusu e tongi la fonga i le. Ai le ai. Wau tau sile le mata ngā o le mea. Ia le lava wa inua i ai. Lea wa i u lava i ai. I lo lato whamasiasi o i la tau o lupe whaalele le tunu, na whai ei le mawaenga le maria toa. Ma malu ma pa i o Samoa te alu ifo mau i lele ele. A o ma malu ma pa i o Samoa e au i whaarupenga ma le au whainga luenga o whioi o le langi lea na mai i le malo o Samoa. O whea lai e. Ma tau tia le mea. Nea lava la ua tofo i ai. Ma sila i ai. I sa o le ngā ruenga ma mana le tua. Ma le lofo le tua i ana au ona ina ua whaatasina i le ala. Ai whaatu lai pe ona whaatu lai Jesu i lumo pilato ma kaisala.
O tō sila la I mea matautia. E me milo whatasi le tua wae I ele maulena. E whaanga ioi whatasi le tua me uma o mele lei ato ma meleanga. Ina ia whanau mai ai se mea matautia. E le I mawhauwhauwina le tangata o le whina ngalo leo le tua. O le ala fo I leo le tua. O lona. Manatu po lea wa o tātou. Maulalo ane me kau ki ngofo I maa mea whio ai le tua. Ma le ala fo le na e mamao lunga le mea. E whina ngalo ma sila fia e le tua. E tau na whatonu. Alofa mai le tua le nei aso. Tātou tau ma vai. Ma ianga le leifo le tātou ma tai siri le langi. I le pa ia lunga le tātou tunu. O ati ute o tau whaa e whanua le nei aso. Ia mangaru anga fo I o tutoe I o tau whaiwaro filima. Ia, anga le leile atua ma whātau nuu ma le manuia. Ia, whapena fo I o na avatu le whamalo lo tātou tunu. Ia, e tu sai ma le mafuta mai le tātou pulkalame. Ia, o wapau le taimi ua tu matamanga mo le tātou maftanga le yasu. Warawa fo I lea? Wa ki ngā fui o kou fofonga I lo kou kirikiro mai. Kia e sao. Pese, ia vai feo soi mea ke ki I runga I whamai. Se awa kia Savea, please. Stay by, stay back. Whakso ia, ora sanga fui. Aro whamai le tua wa. Tātou wheloa I le vai aso fau. Pui lau tau soifua I le urwhale ma le urwhafo. Ave ese le matui ma le ngao ma le maa whaalawe au o tele na whanoaita ma whaapele pele a Samoa. Ia, ai maise foi o le uta whale. Le whili whai e sea, o le pule tō tasi le tua. Ia malona lava foi whina ngalo whai tō tasi. Via tele le uwhi ngaluenga, ma le upu I le aso a tai au. Ia, whapea foi o na mana lau tau launga. Ma le fionga pa ia le tua. Tupu mai o le atunu, ia, whapena foi o na whangu pea I lau tūtō whapea foi. Ia le whawhale o polunga I lau launga ma le tōtō. Ia whapea foi le whalute. E tālo ai, le pa ia o nganga o tō ainga. O whai I langi fō launga. E whesoso di mai, e sa idi le moe pe a e tō wha. A wā o le mea le nā, e sa idi e le tō wha le atunu. Pe a e moe ma mālolo le lei, ma ia ma mālo loto ma lo wanganga. E wha vanga mo le anganga pa I o le atua. E musuia oe, pe o se miti ma se whalia. O na e ala wha I le tai au. Ua fau manatu, ua fau langona. Ua momoli mai le nganga pa ia le tua ia to. E tau ma vai o le pese le Savea. Mo oe, momoli tua ia lo faanga, mo onga le lei, o le nei e fiafi. Au mai upo Savea ia Savea toi fo I mai. Ia ai o te tua atu I lo titi foi tama ma o fatu tua ia. E mangalo I se leo, ma o tiwai le vasa le loa. Ia ma Samoa ma tulu inga e fio le lelulangi. Lau tau wauna, Savea Peseta-Tamalelagi, leulua I li'i, Sayuli, Al Harrington tumanuvao, Lavea, soifua ma ia manuia. Awele lai, se iangi mai, si o leo e tafia whalongo iai, la upele ea, po o fea o e iai. Lalulangi pua male manunu, wasola le la fasulu sulu, unai o folingai, wa moatu. Be ana ela, talata mai, se kusia uma e foi mai, la upele ea, wasila.